Tom qab thaum lub sij hawm uas Mooj Tab tau los ua tus txiv tsav xwm rau txiv huab tais Zeej Yim, Mooj Tab tau tawm lub tswv yim rau txiv huab tais kom nws tso 500 tus tub rog mus ntaus thiab mus tsoo lub nroog Rooj Vag ib, txhawm rau qhov yuav ua ib qho chaw rau ob tug tswv nroog nyob rau lub nroog Rooj Vag ob thiab Rooj Vag peb ntawd kom txhob tig los quav ntsej lwm yam, es tig los xav thiab mob hlwb txog lub nroog Rooj Vag ib ntawd. Ces tib lub sij hawm ntawd Mooj Tab mam li hais kom txiv huab tais Zeej Yim coj tag nrho nws cov tub rog mus tsoo mus txeeb kom tau lub nroog Mas Las Yev uas yog Lwm Hwj Kuab yog tus kav tswj. Vim rau qhov Mooj Tab paub hais tias Lwm Hwj Kuab los yeej koom tes nrog rau peb lub nroog uas yog lub nroog Rooj Vag ib, Rooj Vag ob thiab Rooj Vag peb ntawd lawm. Mas yog hais tias Lwm Hwj Kuab lub nroog tseem nyob, thaum no yog hais tias peb lub nroog uas yog lub nroog Rooj Vag ib mus txog rau Rooj Vag peb ntawd tsoo pem hauv ntej tuaj mus, thaum no Zeej Yim yuav kov tsis yeej. Vim hais tias txawm li cas los yeej ntseeg tau lawm hais tias Lwm Hwj Kuab lub nroog Mas Las Yev yuav tsum tuaj tsoo tom qub qab tuaj mus xwb. Tiam sis yog hais tias lawv txiav kev ua ntej txeeb kom tau lub nroog Mas Las Yev, thiab tsis txhob cia kom lub nroog Rooj Vag ib, Rooj Vag ob thiab lub nroog Rooj Vag peb paub txog qhov teeb meem no, thaum no ces lawv yuav yog tus kav tswj tag nrho txoj kev sib tw, kev sib ua tsov ua rog zaum no lawm ntag. Ces kuj raws nraim li siab xav, Zeej Yim coj nws cov tub rog mus tsoo lub sij hawm sai li sai tau npaum nkaus xob laim. Tib hnub Zeej Yim tsoo kiag tau nkag mus rau sab hauv lub nroog, thiab mus txeeb mus kav tswj tau tag nrho lub nroog Mas Las Yev. Tag nrho lub nroog Roob Zeb Quav Poj, lub nroog Mas Las Yev yog lub nroog uas vam meej thiab muaj nyiaj nplua nuj tshaj plaws. Txawm hais tias lub nroog Mas Las Yev yuav yog lub nroog me me ntawm lub nroog Roob Zeb Quav Poj xwb los nws cov tub rog twb coob yuav luag npaum txiv huab tais Nyiaj Lis cov. Ces tom qab ntawd Zeej Yim los txeeb tau lub nroog Roob Zeb Quav Poj, Zeej Yim cov tub rog thiaj li muaj yog 5000 leej tub rog xwb. Ces muab xam los Zeej Yim cov tub rog twb tsis tau coob npaum li Lwm Hwj Kuab cov tub rog thiab. Tiam sis ntxiv rau qhov teeb meem zaum no Zeej Yim nws tau Lwm Hwj Kuab cov tub rog mus lawm 4000 leej, ntxiv rau nws cov tub rog thiab ces yog 9000 leej nkaus. Ces Zeej Yim thiaj li npaj dua lub tswv yim tshiab rau npluav rog yuav los tom ntej no. Txhawm rau qhov kom txhob pub cuav xwm, mas Zeej Yim yuav tsum tsis txhob pub rau peb lub nroog ntawd paub hais tias Zeej Yim twb los txeeb tau lub nroog Mas Las Yev no lawm. Ces txawm hais tias Zeej Yim twb txeeb tau lawm los Zeej Yim kuj yeej tsis tau ua kom muaj kev kub ntxhov nrov ncha mus txog rau peb lub nroog ntawd thiab. Vim hais tias muaj lub nroog loj uas yog Zeej Yim lub nroog huab tais thaiv lawm, ces ua ntej tej teeb meem no yuav nrov ncha mus txog rau peb lub nroog Rooj Vag ntawd, mas yuav tsum yog sij hawm nto hli lossis yog 20 tawm hnub ntawd mas thiaj li yuav nrov mus txog. Yog hais tias tsis muaj ib tug tub rog qhov twg phov nees ntws mus qhia. Thaum no raws nraim li lub tswv yim, Zeej Yim 500 leej tub rog uas mus tsoo lub nroog Rooj Vag ib ntawd kuj swb rog rov qab los. Tiam sis thaum swb rog rov qab los ntawd ua rau peb lub nroog ntawd lawv thiaj li xav zoj hais tias tau zoo lub hwv tsam lawm ntag. Txiv huab tais tso nws cov tub rog tuaj tsoo tiam sis swb rog rov qab. Thaum no txiv huab tais cov tub rog yuav qaug zog, peb tsis txhob pub kom nkim lub sij hawm laug sij hawm ntev ntau. Vim hais tias thaum txiv huab tais Zeej Yim cov tub rog qaug zog li no thiaj yog ib lub zoo hwv tsam rau peb. Ces peb lub nroog Rooj Vag ntawd thiaj li xav hais tias lawv yuav raws qab tuaj tua kom yeej txiv huab tais nyob rau tib npluav rog no xwb ntag, tsis txhob pub nrug ntev li. Ces thaum no lub Zeej Yim nws mus txeeb tau lub nroog Mas Las Yev, tiam sis nws twb tsis tau coj cov tub rog rov qab los. Thaum cov tub rog uas mus ntaus lub nroog Rooj Vag ib uas yog 500 leej ntawd rov qab los tshuav muaj 400 tawm leej. Mooj Tab yeej paub hais tias npluav rog zaum no yeej yuav tsis muaj yeej, vim rau qhov hais tias nws tsis yog ib npluav rog uas lub hom phiaj yuav ua kom yeej, nws tsuas yog kev tsim kev kub ntxhov xwb. Thaum no cov tub rog uas mus ntaus rog ntawd rov qab los, ces lawv txawm los hais rau Mooj Tab hais tias thawj txiv tsav xwm, peb mus ntaus rog zaum no swb rog rov qab los. Yog li zaum no yeeb ncuab raws peb qab los, xav hais tias thaj tsam li ntawm tsis dhau li ib hnub tom ntej no xwb yeeb ncuab yuav tuaj txog ntawm qhov rooj lawm ntag. Mas nyob li cov tub rog uas zaum no Mooj Tab tso mus ntaus lub nroog Rooj Vag ib ntawd, Mooj Tab tsis tau qhia rau lawv hais tias lub hom phiaj yog mus tsim kev kub ntxhov xwb. Mooj Tab yeej hais tias nej kav tsij yeej meem mus ntaus kom yeej ntag. vim hais tias lub nroog ntawd me me xwb. Ces Mooj Tab hais li no rau lawv thiaj li ua rau lawv tsim kev kub ntxhov tau ntau thiab loj tshaj plaws rau lub nroog Rooj Vag Ib ntawd, thiab ua rau cov tswv nroog uas nyob rau lub nroog Rooj Vag Ib thiab Rooj Vag Ob ntawd ntseeg tau hais tias yeej yuav tsum yog Zeej Yim lawv tuaj tua lawm ntag, nws tsis yog ib txoj kev uas tsim kev kub ntxhov. Ces lawv thiaj li ntseeg tag nrho thiab raws qab tuaj tau. Thaum no Mooj Tab thiaj li hais rau cov tus thawj tub rog uas coj 500 leej tub rog no mus hais tias, tsis ua li cas thawj tub rog, yog lawv raws qab tuaj lawm, nej mus ntaus rog zaum no ne, koj ntsia yeeb ncuab yuav tuaj zaum no ntxim yuav muaj pes tsawg leej. Thaum no tus thawj tub rog thiaj li hais tias, thawj txiv tsav xwm, peb mus ntaus rog zaum no thaum thawj ces kuj zoo yam li peb yuav yeej thiab, tiam sis xav tsis txog hais tias tsis ntev tom qab ntawd xwb, tus tswv ntawm lub nroog Rooj Vag Ob thiab Rooj Vag Peb ob co tub rog cia li sau nthwv ob sab tuaj mus puav, peb thiaj li thim rog tsis yeej rov qab tag nrho. Zoo qhov hais tias peb tseem tsoo tsis tau nkag mus rau sab hauv vaj loog, yog hais tias peb tsoo nkag mus tau rau sab hauv es lawv puav sab nraud tuaj mus, thaum no ntshe peb kawg tsis dim tag nrho li. Tiam sis qhov uas lawv tsoo tsis tau mus thiab tag nrho tej teeb meem uas tshwm sim no, nws yeej mus raws nraim li Mooj Tab lub tswv yim, tiam sis tus thawj tub rog tseem xav hais tias nws yog tej yam uas tshwm sim los yam uas tsis tau muaj leej twg paub txog hlo li. Ces thaum no Mooj Tab thiaj li hais rau tus thawj tub rog ntawd hais tias, thawj tub rog, txhua txhua yam uas tshwm sim thiab nej tau ntsib ko, nws mus raws nraim li lub tswv yim uas kuv npaj tseg. Yog thaum lub sij hawm ntawd kuv hais rau koj hais tias tej teeb meem ko yuav mus tshwm sim, nej yuav ntsib tub rog, cov tub rog ntawm lub Rooj Vag Ob thiab Rooj Vag Peb tuaj puav nej tom qub qab, ces nej yuav tsis muaj tsab peev xwm mus, thiab txawm yog nej mus los nej yeej ntaus tsis kawg dag kawg zog. Qhov tseeb tiag nej yog cov mus tsim kev kub ntxhov xwb, tsis yog cov uas yuav ntaus kom yeej lub nroog Rooj Vag Ib. Txhawm rau qhov kom txiv huab tais lawv mus ntaus kom tau lub nroog Mas Las Yev. Vim kuv tsis xav kom nej paub txog qhov ntawm no, nej thiaj li yuav tsis tuam mom rau nej lub luag hauj lwm. Yog li ntawd tsis txhob qaug zog, vim hais tias txhua txhua yam yeej mus raws li lub tswv yim cia lawm. Thaum hnov li no, tus thawj tub rog mas poob siab nthav hais tias qhov lawv swb los twb vim yog tej no raug npaj tseg los lawm. Ces tus thawj tub rog ntawd thiaj li hais tias, yog li thawj txiv tsav xwm, zaum no peb yuav ua cas vim hais tias yeeb ncuab raws qab tuaj lawm? Mooj Tab thiaj li hais tias, kuv muab cov yeeb ncuab ntawm lub nroog Rooj Vag Ib, Rooj Vag Ob thiab Rooj Vag Peb no saib siab dhau lawm. Kuv xav hais tias ntshe lawv yuav ntse tshaj li qhov ntawd, tiam sis ntshe kuv muab lawv saib siab dhau lawm. Kuv yeej paub zoo hais tias lawv yuav tsum tuaj xwb, tiam sis xav tsis txog hais tias yuav tuaj sai npaum li no. Zoo kawg nkaus li. Yog li txhais tau hais tias lawv yuav tsum tuaj txog hmo no tsaus ntuj. Thaum hnov dheev li no ua rau tus thawj tub rog poob siab nthav, nws txawm hais tias, thawj txiv tsav xwm, yog li ntawm ko peb yuav ua li cas? Tam sim no txiv huab tais lawv twb tsis nyob tag lawm thiab. Mooj Tab thiaj li hais tias, ua li ntawm no, nej sawv daws kav tsij mus taws tsau kom liab vog cia, thiab sawv daws sawv rau saum tus ntsa yeej kom txhij vog. Tseg li thaj tsam 50 leej ntawd nyob rau hauv no, khob tog taws thiab qw hu nkauj, seev paj ntsha lus taum li cas los yeej meem qw ntag. Ho cov uas sawv nyob rau saum ntsa yeej ces yeej meem ncig nquj nquas mus los, ua npaum nkaus li txiv huab tais tseem nyob rau hauv lub vaj loog ntawm no. Thaum no lawv sawv daws thiaj li hais tias, ua li ntawd thawj txiv tsav xwm. Ces tus thawj tub rog thiab tag nrho cov tub rog sawv daws lawv nkag siab hais tias thawj txiv tsav xwm Mooj Tab lo lus txib no yog lam ua nti ntsej muag tiv thaiv kom cov yeeb ncuab xav hais tias ntshe huab tais tseem khov kho nyob rau hauv no, tiam sis qhov tseeb tiag lawv lub nroog ntawm no los sis lub vaj loog ntawm no ces tsuas yog tshuav tag nrho yog 500 leej lawm xwb. Thaum cov tub rog xav tau li no, ces lawv thiaj li rau siab ntso, ua li cas los tau rau kom nti tau ntsej muag, kom yeeb ncuab xav hais tias ntshe lawv tseem khov kho thiab muaj coob heev, es yeeb ncuab txhob tsoo nkag los xwb. Tiam sis nyob li ntawm thawj txiv tsav xwm Mooj Tab lub tswv yim nws tsis yog li ntawd. Mooj Tab paub hais tias yeeb ncuab ntse txaus uas yuav ntsia tawm hais tias nyob rau sab hauv no cov tub rog tsuas tshuav muaj 500 leej lawm xwb, thiab kom yeeb ncuab ntsia tawm hais tias ntawd yog lub tswv yim uas hem yeeb ncuab xwb, yeeb ncuab thiaj li yuav kam nkag los. Ces Mooj Tab lub hom phiaj thiaj li txawv cov tub rog lub. Cov tub rog yuav hem kom yeeb ncuab ntshai khiav mus, ho Mooj Tab txhob txwm ua cuab kom cov yeeb ncuab nkag los xwb. Ces Mooj Tab nws thiaj li txhib kiag rau kom ib tug tub rog neev ceev cia li los ntsib nws kom sai li sai tau. Thaum tus tub rog nees ceev ncaj qha los txog ntua thiab hawm zog rau Mooj Tab thiab hais tias, Thov txiv tsav xwm, yog muaj dab tsi? Mooj Tab thiaj li hais tias, Koj cia li maj nroos phov nees ntws mus kom txog lawm puag nraum lub nroog Mas Las Yev, mus tshaj xov, mus xa tsab xov no rau txiv huab tais hais tias, kuv yuav cuab ntxiab kom tog yeeb ncuab uas yog peb tus thawj tswv nroog nyob rau lub nroog Rooj Vag ib, Rooj Vag ob thiab Rooj Vag peb ntawd nkag los kom tau rau hauv lub vaj loog ntawm no. Mas yog li ntawd cia li kom txiv huab tais maj nroos rov qab los puav ua ntej. Thaum uas cov yeeb ncuab no yuav paub qhov tseeb es luag yuav tsoo tawm mus. Ces tus thawj tub rog nees ceev ntawd thiaj li hais tias, Ua li ntawd thawj txiv tsav xwm, nyuag yaus mam li maj nroos mus xa xov rau txiv huab tais kom sai li sai tau. Thaum no tus thawj tub rog nees ceev ntawd thiaj li nce hlo rau saum nws tus txiv nees thiab phov nees ntws nrov klauj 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 tawm tuaj mus lawm. Tiam sis thaum uas peb lub nroog Rooj Vag ib thiab Rooj Vag ob mus rau Rooj Vag peb ntawd lawv yuav raws qab tuaj tua txiv huab tais Zeej Yim cov tub rog kom txog ntua rau hauv vaj loog ntawd, ces lawv twb xub yeej xa xov rau ib tug tub rog nees ceev tuaj mus lawm thiab, tuaj mus rau puag nraum lub nroog Mas Las Yev, vim rau qhov hais tias lawv tseem tsis tau paub hais tias Lwm Hwj Kuab twb raug Zeej Yim muab ntes tau lawm. Ces lawv thiaj li xa tub rog tuaj mus. Tsab xov uas lawv xa tuaj ntawd yog hais tias tam sim no txiv huab tais Zeej Yim swb rog lawm, nws khiav rov qab mus nkaum nyob rau hauv nws lub vaj loog. Mas yog li no tsis paub hais tias txiv huab tais yuav cuab ntxiab dab tsi tos, tiam sis kom Lwm Hwj Kuab cia li coj nws cov tub rog tuaj puav sab nraud, ho lawv peb kwv tij no yuav tsoo nkag mus rau sab hauv thiab mus tua kom tau txiv huab tais. Yog hais tias pom txiv huab tais khiav tawm ntawm qhov twg mus rau sab nraud, kom lawv cia li puav thiab ntes tua kom tau. Ces no yog tsab xov uas lawv peb kwv tij ntawm lub nroog Rooj Vag ib, Rooj Vag ob thiab Rooj Vag peb no xa ncaj nraim tuaj mus rau nraum lub nroog Mas Las Yev uas yog Lwm Hwj Kuab ntawd. Thaum no lauj, nyob rau puag nraum lub nroog Mas Las Yev, ua ciav tam sim ntawd txawm phov nees ntws tuaj mus. Ua ciav thaum tus tub xa xov tuaj mus txog ntua rau hauv lub nroog los sis lub vaj loog, ua ciav Lwm Hwj Kuab cov tub rog yuav coob ua luaj li lawm. Tiam sis qhov tseeb tiag ib nrab ntawd ces yog Zeej Yim cov xwb los sis yog nrab ntau kiag uas yog Zeej Yim cov tub rog xwb. Vim tam sim no Lwm Hwj Kuab twb nyoo Zeej Yim, ces ua ciav tam sim ntawd txawm muaj ib tug tub rog khiav tso sa ntws los hawm zog thiab hais tias, Hawm txog txiv huab tais, tam sim no muaj ib tug tub rog xa xov tuaj txog nraud hais tias xa tuaj ntawm lub nroog Rooj Vag peb tuaj no. Thaum no Zeej Yim yog tus loj lawm ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Cia li mus hais kom nws nkag los hauv no. Thaum no ces Kav Tsawb txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Huab tais, zaum no yuav ua li cas? Yuav tsum tau rov qab muab Lwm Hwj Kuab tso los? Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis tas yuav ua li ntawd, vim hais tias kuv muaj lus xav paub thiab xav nrog tham. Cia ua li ntawm no, mus nqa ib lub vij tsam coj los dai rau kuv. Yog hais tias nws noog no, ces hais tias kuv tsis tshua haum nyob, thiaj li yuav tsum tiv thaiv kab mob xwb. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias ua li ntawd, ces cov tub rog thiaj li nqa kiag tau lub vij tsam hauv txaj los roos kiag rau ntawm lub rooj zaum. Zeej Yim thiaj li zaum kiag quav tes quav taw nyob rau saum lub rooj. Tej lub vij tsam dawb paug ntsia rau sab hauv ces yeej tsis paub hais tias yog leej twg nyob rau sab hauv li, tsuas yog pom hais tias ib tug neeg zaum tib pob nyob rau hauv xwb. Thaum no tus tub rog xa xov nkag kiag los ua rau nws ceeb plawg, poob siab nthav xav zoj hais tias yog ua cas txiv huab tais ho zoo li ntawd. Ces thaum tus tub rog xa xov los ze zog deb nkaus li ntawm txiv huab tais Zeej Yim li peb dag rau nram hav, nws thiaj li txhos caug ntua thiab hawm zoj thiab hais tias, Hawm txog thawj tswv nroog Lwm Hwj Kuab. Tsis paub hais tias yuav muaj tus swm zeej dab tsi, vim li cas thawj tswv nroog thiaj li yuav tsum tau roos vij tsam. Thaum no Zeej Yim thiaj teb ntua hais tias, Kuv tsis tshua haum nyob, thiab vim yog muaj kev tsov kev rog maj ceev yuav tsum tau mus tua, kuv thiaj li yuav tsum tau tiv thaiv kuv tus kheej kom zoo, txhawm rau qhov kom yuav zoo sai tshaj plaws yuav mus pab thawj tswv nroog Rooj Vag ib, Rooj Vag ob thiab Rooj Vag peb lawm. Thaum no ces tus tub xa xov thiaj li hawm zog thiab hais tias, Zoo kawg thawj tswv nroog. Yog li no nyuag yaus muaj xov xwm zoo yuav tuaj tshaj tawm rau thawj tswv nroog Lwm Hwj Kuab. Teeb meem ces twb yog muaj li ntawm no. Tam sim no txiv huab tais Zeej Yim tau tso nws cov tub rog tuaj mus ntaus lub nroog Rooj Vag ib, tiam sis nws swb rog rov qab. Yog li no nyuag yaus peb tus thawj tswv nroog thiaj li tawm tau lub tswv yim hais tias lawv yuav raws qab mus tua kom tau txiv huab tais nyob rau hauv nws lub vaj loog. Yog li no, yog hais tias thawj tswv nroog Lwm Hwj Kuab koj npaj txhij lawm, nyuag yaus peb tus thawj tswv nroog xav kom koj cia li maj nroos mus puav sab nraud tuaj mus, vim hais tias lawv yuav tsoo kom tau nkag mus rau sab hauv. Yog hais tias pom txiv huab tais nyiag kev tawm qhov twg los sis yog khiav qhov twg, kom koj yuav tsum ntes kom tau thiab tua kom tau txiv huab tais Zeej Yim no. Zeej Yim thiaj li hais tias tsis txhob poob siab, koj saib kuv cov tub rog koj yeej pom hais tias coob npaum li cas. Cia li rov qab mus hais rau koj peb tus thawj tswv nroog hais tias kom lawv kav tsij tsoo kom tau nkag mus rau sab hauv, kuv mam li puav sab no tuaj mus thiab ntes kom tau txiv huab tais Zeej Yim tsis txhob pub dim. Tiam sis kuv xav paub hais tias lawv yuav tuaj li cas thiab yuav tuaj lub sij hawm twg xwb kuv thiaj li yuav paub npaj kuv tus kheej thiab. Thaum no tus tub xa xov ntawd txawm ib nyuag tsa taub hau los ntsia ntsia rau Zeej Yim, ces nws txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Lwm Fwj Kuab, nyuam yaus peb tus thawj tswv nroog yuav tuaj rau lub sij hawm tsaus ntuj yav ib tag hmo ntawd, thiaj li yuav tsoo kom tau nkag mus rau hauv tsis pub dhau thaum lub caij uas qaib qua thawj tsig ntawd, thiab ntes kom tau txiv huab tais Zeej Yim ua ntej uas lub ntuj yuav kaj, li yuav tshaj tawm txoj kev muaj yeej thaum uas lub hnub tawm plaws tim npoo ntuj. Ntshai tsam nyob tsam txiv huab tais lam nyiag kev khiav tawm los rau sab no, yog li thiaj li maj nroos kom thawj tswv nroog Lwm Hwj Kuab koj puav sab nram no tuaj mus. Zeej Yim thiaj li luag ob suab thiab hais tias tau kawg, zoo kawg nkaus li, kom lawv kav tsij tsoo kom tau nkag mus rau hauv sab hauv vaj loog, kom lawv yeej meem tso siab hlo ntag. Thiab yog hais tias thaum twg kuv tuaj txog lawm kuv mam li tsa kuv tus cig kho siab, yog thaum lawv pom kuv tus cig lawm, kom lawv yeej meem qhib rooj vag tos. Tus tub xa xov thiaj li hais tias ua li ntawd thawj tswv nroog, ces nws thiaj li rov qab lem fiav rov qab los. Ua ciav thaum tus tub xa xov tawm plaws los txog rooj vag sab nraum no, txawm sim pom kiag huab tais ib tug tub rog phov nees ntws tuaj txog ntua ntawd tib tug sab ntsuav. Ces thaum ob tug tub xa xov tuaj sib txaus kev tuaj sib ntsib tom tom kev, tus tub xa xov uas xub tuaj ua ntej ntawd uas yog Tog Yeeb Ncuab tus tub xa xov ntawd txawm nug rau Zeej Yim tus tub xa xov hais tias, koj yuav tuaj mus ua dab tsi? Ces Zeej Yim tus tub xa xov uas Mooj Tab tso tuaj ntawd thiaj li hais tias, vim li cas kuv thiaj li yuav tsum tau qhia rau koj. Thaum no tus tub xa xov ntawm Tog Yeeb Ncuab thiaj li luag ib suab nrov nrov thiab hais tias, tam sim no swb rog lawm puas yog, xav tuaj mus thov kev pab no los? Koj kav tsij rov qab mus hais rau koj tus txiv huab tais hais tias kom nws yeej meem ntxuav nws lub caj dab kom dawb dawb tos, thiab txawm hais tias tam sim no nws yuav muab nyiaj muab kub ntau npaum li cas los thawj tswv nroog Lwm Fwj Kuab yeej yuav tsis kam cev tes los pab nws ib zaug hlo li. Tsis muaj leej twg uas yuav ruam txaus es yuav los pab tus neeg uas yuav los txwv los txiav yus txoj kev khwv noj tom ntej no ib yam li txiv huab tais Zeej Yim ib zaug li. Hais tag nrho li no ces tus tub xa xov no txawm luag ib suab nrov nrov thiab nws txawm ncig yees ntawm Zeej Yim tus tub xa xov ntawd ib ncig tag nrho, ces nws txawm plhws pliaj ntus thiab phov nws tus nees ntws mus ploj qab ntais rau puag tom ncauj ke lawm. Thaum no yeej tsis hnov khib hnov mob Zeej Yim tus tub xa xov ib qho qhov twg hlo li, ces nws thiaj li nkag plho mus txog ntua rau sab hauv. Thaum no nyob nyob ib tug tub rog txawm khiav tso sa ntws thiab hais tias, ceeb toom txiv huab tais, tam sim no muaj ib tug tub xa xov tuaj puag nram lub nroog lub vaj loog huab tais tuaj mus. Zeej Yim thiaj li hais tias, yog li cia li caw nws los ntsib kuv tam sim no. Ces thaum no Zeej Yim tus tub xa xov thiaj li nkag kiag los rau sab hauv no thiab los hawm zog rau Zeej Yim, hais rau Zeej Yim hais tias, txiv huab tais, tam sim no Yeeb Ncuab tseem tab tom yuav tuaj tsoo peb lub nroog. Yog li no thawj txiv tsav xwm tau hais rau kuv kom tuaj tshaj xov rau koj hais tias nws yuav cuab ntxiab ua kom tau Yeeb Ncuab nkag los rau hauv lub vaj loog thiab muab kaw cia tos koj rov qab mus puav no. Thaum no ces mus raws nraim li lub tswv yim uas lawv peb kwv tij rooj vag ib, rooj vag ob thiab rooj vag peb ntawd npaj tseg lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, zoo kawg nkaus li, yog li ntawd ces peb mam li sawv kev mus hmo no kom ncav rau lub sij hawm. Koj kav tsij maj nroos rov qab mus, hais kom thawj txiv tsav xwm Mooj Tab thiab cov tub rog nrog rau cov niam tsev sawv daws kav tsij nce mus nyob saum tus ntsa yeej kom puv nkaus rau saud xwb, tos kom txog lub sij hawm uas peb mus pab xwb. Ces tus tub xa xov ntawd thiaj li maj nroos phov nees ntws rov qab lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li txhib tag nrho cov tub rog yog 12000 leej uas yog Zeej Yim cov tub rog ntxiv rau Lwm Hwj Kuab cov tub rog tag nrho rov qab mus puav kom tau lub nroog. Thaum no nyob rau puag nram vaj loog huab tais, lawv peb kwv tij uas yog cov thawj tswv nroog ntawm lub nroog rooj vag ib, rooj vag ob thiab rooj vag peb lawv peb leeg tuaj puv nkaus rau rooj vag sab nraud. Thaum no lawv tsa zoj qhov muag ntsia mus rau saum tus ntsa yeej ua ciav tub rog liab vog tawm tsau liab vog rau ub rau no, ho nyob rau sab hauv hnov khob cav taws thiab qw los vab vab, mloog mas npaum nkaus li nyob rau sab hauv yuav muaj neeg coob heev li. Thaum no ob tug kwv yau uas yog tus tswv nroog ntawm lub nroog rooj vag ib thiab lub nroog rooj vag ob txawm hais rau tus tij laug hais tias, tij laug, kuv ntsia lawm, nyob rau sab hauv ntxim yuav muaj tub rog coob kawg nkaus li. Yog li no, zaum no peb tuaj tsis zoo caij cia rau peb rov qab. Tus tij laug thiaj li hais tias, koj yuav ntshai dab tsi? Tam sim no yog lub zoo fwv tsam kawg nkaus li lawm ntag. Yog hais tias tuaj txog vaj loog qhuav qhawv tsis muaj txog ib tug tub rog li no thiaj li yog txaus ntshai. Tiam sis tub rog puv npog zoo li no, nyob rau sab hauv los tseem nrov nqaj to, suab nruas suab phov nrov nkig nkig nkhoos nkhoos, qhia tau hais tias txiv huab tais nws tab tom ntshai peb kawg nkaus thiaj li siv tag nrho nws cov tub rog tuaj nyob rau saum ntsa yeej no. Tiam sis nyob rau hauv vaj loog, tub rog ces tsuas tshuav li 500 leej no lawm xwb. Yog li no peb tseem yuav ntshai dab tsi? Luag tej hais tias tseeb yog cuav, cuav yog tseeb, tseeb tseeb cuav cuav thiaj li yog kev tsov rog. Yog hais tias muaj tub rog ces txhais tau tias sab hauv tsis muaj lawm, ho yog hais tias tsis muaj ces txhais tau tias yog rooj ntxiab xwb. Yog hais tias neb tsis ntseeg, neb sim nthe thiab cem kom txiv huab tais Zeej Yim cia li tawm tuaj seb. Yog hais tias nws tsis kam tawm tuaj, txhais tau hais tias qhov tseeb yog li kuv hais, nyob rau sab hauv tsis muaj qab ntxiab dab tsi lawm. Ces thaum no ob tug kwv yau uas yog tus thawj tswv nroog Rooj Vag Ib thiab Rooj Vag Ob ntawd txawm nyob sab nraud nthe thiab cem Zeej Yim, ces yam mob thiab yam saib tsis taus kawg nkaus. Tiam sis ua ciav yeej tsis pom Zeej Yim tawm qhov twg los los li, tsuas yog hnov cov tub rog khob nruas ib zaj ib zaj thiab nyob pliaj liab vog puag saum no tawm tsau liab vog puv nkaus ob sab ntsa yeej tuaj mus xwb. Tus tij laug thiaj li hais tias, tag li no lawm, sab hauv tsuas yog khob cav tawm lawm xwb, ho sab saum no ces tsuas yog muab tag nrho cov tub rog uas seem coj los sawv hem lawm xwb. Peb cia li tsaug nkag mus tau. Tus tij laug hlob paub hais tias ntawm no yog tsuas yog cov tub rog los nti qhov muag hem xwb, nyob rau sab hauv tsis muaj dab tsi. Tiam sis nws txoj kev ntse ho ntse tsis txaus. Txog thaum kawg nws thiaj li coj nws cov tub rog tsoo tau nkag mus rau sab hauv. Tiam sis sab hauv ces qhuav qhawv tsis muaj dab tsi li hais tiag tiag. Thaum lawv nkag tau los rau sab hauv no, thaum pom tau hais tias peb tug thawj tswv nroog loj nkag los tau rau sab hauv lawm, nyob rau sab nraud tseem tshuav cov tub rog yog 6000 leej nkaus, ho peb tug thawj tswv nroog nrog rau cov tub rog uas nkag mus tau rau sab hauv nyuam qhuav yog 7000 leej xwb. Xav hais tias yog nrab ntau lawm, tiam sis kuj yeej tseem nkag los tsis tau tas. Thaum no ces lawv thiaj li laug kiag lub rooj vag hlau uas nyob rau sab saum no nrov nreeg los mus txhos nkaus rau hauv no. Tsis muaj leej twg dawj tau lub rooj vag hlau no kom tawm tau mus rau sab nraud, yuav tsum yog rub hlua sab saum tus ntsa yeej saud xwb. Tiam sis mas cov neeg nyob rau lub vaj loog no twb nce rau saum tus ntsa yeej tag lawm thiab cov taw ntaiv los lawv twb muab rhuav tag. Thaum no ces lawv cia li khaws nyob saum no tua hneev tuaj mus. Thaum no ces lawv peb tug thawj tswv nroog thiaj li qw zom zaws hais tias, zaum no peb raug ntxiab lawm lauj. Tiam sis cov tub rog sawv daws tsis txhob poob siab, txawm lawv yuav tua tag lawv cov xub hneev saud los peb twb tuag tsis tau tas ib nrab ntawm peb cov tub rog. Yog li no peb yuav tsum tsoo kom yeej thiab tua kom tau lawv cov sau poob kom tag los. Thaum no lub sab nraud los lawv cov tub rog tos yeeb ncuab nyob rau sab nraud tua tuaj heev npaum li ntawd, ho nyob rau sab hauv no los Zeej Yim cov tub rog yeej ntim tsis yeej nkaum tsis yeej lawv cov xub hneev uas tua sab no tuaj mus rau saum cov tub rog uas nyob saum cov ntsa yeej no npaum li ntawd thiab. Txawm hais tias lawv yuav tau zoo chaw tshaj los tam sim no lawv tsawg tshaj lawm. Ua ciav tam sim ntawd txawm hnov nyob rau sab nraud muaj suab sib ntaus sib tua, suab quaj suab qw nrov ntshoo nroog sab nraud tuaj. Ntawd ces txawm yog Zeej Yim thiab nws cov tub rog ntag. Zeej Yim rov qab los puav los pab nws lub nroog lub vaj loog. Thaum no lub tus thawj tswv nroog thiaj li nam zog mus rau tom lub rooj vag hlau, xauj kiag mus rau sab nraud ua ciav pom cov tsau ces ya liab vog ya txij nqug nrog rau cov tub rog. Pom Zeej Yim nws tib laij nws rab ntaj thaum twg tuaj mus ces nws cov tub rog ces tsis paub hais ya ua npoj ntws, txawm lug mus nkaus laj kav qos dej hauv no tuaj mus xwb. Thaum no Zeej Yim cov tub rog uas nyob rau saum tus ntsa yeej saud, lawv thiaj li mas taws zom zos xauj Zeej Yim lawv twb los pab lawm lauj. Ces lawv sawv daws thiaj li thau hneev zom zaws los tua tuaj mus rau cov tub rog cov tog yeeb ncuab uas nyob rau hauv no. Tsaus ntuj tsaus teb nti, lawv sib ntaus sib tua, ua rau muaj ntau lub tuam tsev, muaj ntau tus laj kab tau kub hnyiab, cig lam lug ntau plaws ntuj. Tiam sis hmo ntawd qaib qua thawj tsig xwb, Zeej Yim lawv tog twb yuav tog yeej lawm. Tom qab Zeej Yim yeej npluav rog no, nws kuj tau tub rog los ntxiv. Thaum no tag nrho nws cov tub rog uas nws muaj yog nws ntiag tug tag nrho yog 18 txhiab leej tub rog. Ces vim yog npluav rog zaum no ua rau muaj kev puas tsuaj loj kawg nkaus, cov tub rog tuag yam coob kawg nkaus. Tsis paub hais tias lawv peb kwv tij no lub cev tuag yog lub twg li lawm. Tiam sis kuj xav hais tias Zeej Yim yog tus muaj yeej nyob rau zaum no, vim yog nws muaj ib tug zoo thawj txiv tsav xwm li Mooj Tab. Thaum no lub, txawm hais tias Zeej Yim nws muaj yeej nyob rau npluav rog zaum no los nws tsis muaj sij hawm yuav los ua kev zoo siab, tsis muaj sij hawm yuav los kaj siab zoo siab rau nws txoj kev muaj yeej zaum no hlo li. Vim rau qhov hais tias Mooj Tab los sis yog thawj txiv tsav xwm Mooj Tab yeej paub hais tias kob tsov rog yuav loj dua kob no yuav los ib lwm ntxiv. Ntawd ces yog txiv huab tais Nyiaj Looj, nws yeej yuav tsis tso kom lub nroog uas nyob tuaj tom nws qub qab pob tw uas ib txwm txhawb nqa nws tas li, yuav rais los ua nws tus yeeb ncuab uas nws rhiab pob tw tas li. Yog li no, txiv huab tais Nyiaj Looj nws yeej yuav tsum tso nws pua pua txhiab leej tub rog tuaj rov qab tuaj mus txeeb kom tau lub nroog no xwb ntag. Txawm hais tias yuav muaj kev piam sij, kev puas tsuaj, thiab yuav tsis los peev luaj twg los nyob ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj ntsiab muag thiab nyob ntawm Mooj Tab txoj kev xav lawm, nws yeej yog ib qho uas los peev tshaj plaws rau txiv huab tais Nyiaj Looj. Ces Mooj Tab thiaj li tau hais rau txiv huab tais Zeej Yim kom nws yuav tsum tau ceev faj thiab npaj nws cov tub rog kom txhij, tsis txhob plhom moj. Raws nraim li Mooj Tab txoj kev xav nyob rau puag nraum lub nroog Laj Tsawb, thaum hnov hais tias Zeej Yim txeeb tau txhua txhua lub nroog thiab nws lub hwj chim meej mom nrog rau cov tub rog vam meej yam sai kawg nkaus, ua rau txiv huab tais Nyiaj Looj nws chim siab thiab npau taws kawg nkaus, npua rooj ntxhias nrov nphaj xwb ntag. Txiv huab tais Nyiaj Looj thiaj li hais tias, yog tim kuv xwb, vim yog kuv pheej ua siab hnyav xav tsis txog hais tias nyuag nyuam yaus no yuav muaj zoo txuj sawv tau los ua kom kuv ntxhov siab ua luaj no thiab. Txiv huab tais Nyiaj Looj tus txiv tsav xwm thiaj li hais rau txiv huab tais Nyiaj Looj hais tias, txiv huab tais, txawm hais tias Zeej Yim txeeb tau lub nroog Roob Zeb Quav Poj lawm los yeej tsis muaj teeb meem rau koj, vim ib txwm lub nroog Roob Zeb Quav Poj txawm nws yog koj lub los twb tsis muaj txiaj ntsig ntau npaum li lub nroog Laj Tsawb ntawm no ib qho me me hlo li. Tsis tas mus yuav mus quav ntsej, yog hais tias koj yuav tso tub rog rov qab mus txeeb lub nroog Roob Zeb Quav Poj, kuv xav hais tias ntshe yuav tsis los peev, vim txoj kev piam sij yuav loj tshaj li qhov uas cov peev koj tau ntawd. Txiv huab tais thiaj li hais kiag rau nws thawj txiv tsav xwm hais tias, koj puas paub hais tias yog hais tias kuv tsis muaj lub nroog Roob Zeb Quav Poj nyob tom qub qab ua lub npaj tiv thaiv kuv, ces tam sim no kuv zoo yam li ib tug neeg nyob hauv tshav rog uas khaub ncaws hlau los tsis muaj, ntaj riam los tsis muaj, cuab yeej dab tsi tsis muaj, es kuv tseem yuav qab siab ua huab tais mus ntxiv thiab los? Cia li npaj tub rog peb hnub tom ntej no, tso kom tag nrho ib nrab tub rog ntawm kuv 50 txhiab leej mus txeeb thiab tau kom tau lub nroog Roob Zeb Quav Poj, txawm hais tias yuav ua hlua tag los xij. Yog hais tias thaum twg nyuag Zeej Yim no tsis tau tuag, kuv yuav tsis nyoo swb ib zaug hlo li. Mas nyob li tam sim no, txiv huab tais Nyiaj Looj cov tub rog twb muaj txog pua txhiab leej lawm. Xam hais tias twb yuav luag ntau npaum nkaus li txiv huab tais Vaj Hmoob Vwj Xeeb Pov cov tub rog uas muaj txog 250 txhiab leej nkaus. Tiam sis txiv huab tais Nyiaj Looj yog yuav muab hais lawm nws yog ib tug tswv nroog ntawm ib lub nroog me xwb, twb tsis tau yog txiv huab tais Vaj Hmoob, tiam sis nws tuaj yeem tsim nws cov tub rog tau coob npaum li no, xam hais tias yog lub nroog uas phom sij kawg nkaus uas txiv huab tais Vaj Hmoob yuav mus kov. Vim Vwj Xeeb Pov xav pom txog txoj kev puas tsuaj qhov uas yuav mus txeeb lub nroog Laj Tsawb rov qab los, nws thiaj li ua ib siab tsis quav ntsej. Qhov uas Vwj Xeeb Pov zais ntsis tuaj rau nruab siab tsis qhia leej twg, mas vim yog hauv nws txoj kev xav tau ntau lub xyoo los no, cov kwv tij Hmoob rov qab sib ntaus sib tua, sib txeeb ciam liaj ciam av. Koj ntaus yeej ces koj los kav, kuv ho tsis txaus siab ces kuv ntaus yeej kuv ho los kav xwb. Nws yog ib qho uas tsis los peev tshaj plaws uas cov kwv tij Hmoob rov qab sib ntaus sib tua sib txeeb lub teb chaws. Txawm hais tias tam sim no txiv huab tais Nyiaj Looj yuav txeeb tau lub nroog Laj Tsawb thiab yuav tsis hlub cov niam txiv laj mej pej xeem los, qhov ntawd yuav tsis puas tsuaj loj npaum li qhov uas txiv huab tais Vwj Xeeb Pov yuav ua kom ntxhov quav niab. Vim nws paub hais tias txawm tus yeeb ncuab no tuag, tag tus yeeb ncuab no los yuav rov qab sawv dua ib tug lwm qhov chaw los nyob Nyiaj Looj qhov thiab. Tsis muaj ib yam dab tsi, tsis muaj ib lub teb chaws twg uas yuav nyob tau ntsiag to es hauv yus lub teb chaws tsis muaj teeb meem dab tsi, tsis muaj dab tsi zoo tag txhua yam. Xam hais tias lub teb chaws Hmoob no, txiv huab tais Nyiaj Looj yog ib qho phem ntawm ntau ntau txoj kev zoo xwb ces kav liam. Vim li no, txawm hais tias txiv huab tais Nyiaj Looj yuav nthuav dav nws lub hwj chim, nthuav dav nws cov tub rog los Vwj Xeeb Pov thiaj li tsis quav ntsej txog. Tiam sis nyob li ntawm Zeej Yim nws tsis yog li ntawd, kev ncaj ncees yeej yog kev ncaj ncees, ces nws thiaj li peem ciaj peem tuag, maj mam txeeb ib lub nroog dhau ib lub nroog, maj mam nas ciam los ze zuj zus rau ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj. Thaum no txiv huab tais Nyiaj Looj los nws yeej tsis nyoo swb rau leej twg thiab ntag, nws thiaj li yuav rov qab tsoo tuaj mus. Ces npluav rog zaum no uas Zeej Yim nws kav tswj thiab tuav tau tag nrho txhua txhua lub nroog nyob rau lub nroog roob zeb quav poj, xav hais tias yog ib qho kev muaj yeej. Tiam sis Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd ob leeg puav leej tsis kaj siab tag nrho, vim yeej paub hais tias txiv huab tais Nyiaj Looj txaus ntshai npaum li cas. Thaum no txawm hais tias Mooj Tab yuav ntse npaum twg los nws yeej xav tsis tawm lub tswv yim uas yuav coj 17,000 leej tub rog no mus tua kom yeej 50,000 li. Thaum no mas ua ntej ntawd, thaum uas txiv huab tais Maum Nyaj Lwj nws hnov xov hais tias nws tus me tub Zeej Yim rov qab los, ces vim yog nws txoj kev zoo siab ua rau nws lub plawv dhia ceev, cov roj ntsha dhia tsis sib haum, cov taug mob rov qab huam tuaj, ua rau txiv huab tais Maum Nyaj Lwj cia li pw ntoog mob rau saum lub lav txaj lawm xwb. Ces thaum txiv huab tais Maum Nyaj Lwj nws rov qab xeev los, nws thiaj li tuav ruaj nreeg rau nws tus thawj tub rog Vam Muas sab xib teg, thiab hais rau thawj tub rog Vam Muas hais tias, Thawj tub rog, koj puas paub qhov kuv ntog pw lua rau saum lub txaj no? Kuv ib ke zoo siab, tiam sis kuv ib ke txhawj thaum kuv hnov koj hais tias kuv tus me tub rov qab los, thiab nws los txeeb tau lub nroog roob zeb quav poj lawm. Ntau zaus uas kuv txhawj nws, tiam sis kuv xav thiab ntseeg tau hais tias kuv tus me tub tshaj li txaus uas nws yuav peem kom tau nws tus kheej dim ntawm tej teeb meem ntawd. Tiam sis nyob rau zaum no, txiv huab tais Nyiaj Looj tsis yog dog dig. Tab txawm yog kuv kiag tam sim no los kuv twb tseem xav hais tias xyov puas muaj txoj hau kev yuav mus tawm tsam tau. Yog li no, kuv tus me tub nws tsis paub dab tsi. Tam sim no ntshe txiv huab tais Nyiaj Looj yuav luag thiab zoo siab heev, ua rau kuv txhawj xeeb txog kuv tus me tub Zeej Yim, thiab zaum no txhawj tshaj li txhua txhua zaus. Yog li zaum no kuv thov koj cia li sau cov tib neeg uas muaj pluaj siab hlub tshua txog kuv lub koob npe yav tag los, sau kom tau cov tib neeg coob tshaj plaws mus pab tiv thaiv thiab pab kuv tus me tub Zeej Yim. Ces thawj tub rog Vam Muas thiaj li hais tias, Ua li ntawd txiv huab tais, koj tsis txhob poob siab. Nyuag yaus ntseeg tau hais tias tub huab tais Zeej Yim lub koob npe uas yav tag dhau los tau nrov ncha nrog rau txiv huab tais koj lub meej mom yeej yuav pab tau kom cov pej xeem nyob rau txhua txhia qhov chaw txaus siab hlo nqis nruab nroos cev tes los pab xwb. Kuv mam li sau tub rog thiab sau cov pej xeem, yog hais tias leej twg txaus siab, peb mam li mus pab kom tau tub huab tais Zeej Yim. Thaum no ces ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Kuv yog ib tug uas yuav thov tau thawj hlo thiab mus pab kuv tus tij laug. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiab niam huab tais nkawd thiaj li hais tias, Me ntxhais, koj yuav mus tsis tau. Koj yog ib tug me ntxhais xwb, koj tsis txhob mus, koj yuav tsum nrog koj niam wb nyob. Ces Ntshiab Si thiaj li hais tias, Kuv niam, kuv txiv, neb tsis txhob poob siab, neb tsis txhob txhawj. Qhov uas kuv txiv niaj hnub qhia tes taw tub ntsuj rau kuv los twb txhawj rau tej lub sij hawm zoo li no xwb. Kuv ntseeg hais tias tej tes taw tub ntsuj uas kuv tau los no, ib hnub twg kuv yuav tsum tau siv nws kom tsim nyog raws li qhov uas kuv txiv tau niaj hnub qhia rau kuv, thiab siv tag nrho kuv txiv lub peev xwm tej txuj ci tes taw uas nws tau qhia, tau cob, tau muab rau kuv ib hnub dhau ib hnub. Ces thaum lub sij hawm uas thawj tub rog Vam Muas nws rov qab lawm, nyob rau hmo no nws yuav mus hais cov kwv tij Hmoob Ntsuab nyob rau lub zos no sawv daws seb puas muaj leej twg txaus siab nrog nws yuav nqis mus rau puag hauv tiaj nrag mus thov kev pab ntawm cov pej xeem sawv daws. Yuav sau cov pej xeem, tsis hais leej twg yog tias txaus siab nrog lawv mus, ces lawv yuav mus ua rog nrog txiv huab tais Nyiaj Looj no ntag. Vim rau qhov hais tias txiv huab tais Nyiaj Looj nws caij tsuj thiab ua phem rau cov pej xeem los tau ntev lawm. Yog hais tias cov pej xeem tsis sawv tawm tsam, ntshe lub teb chaws tsuas muaj puas tsuaj mus lawm zuj zus xwb. Ces thaum ntawd Ntshiab Si nws twb taij nws niam thiab nws txiv, taij npaum li cas los nws niam thiab nws txiv yeej tsis kam rau nws nrog cov tub rog mus li. Zoo yam li Ntshiab Si chim chim tag zog, txiv huab tais Maum Nyaj Lwj txawm nws tsis kam los nws yeej tsis hais ib lo lus hlo li. Thaum no Ntshiab Si niam Mas Yeej Txwv tuag nthi vim yog txhawj xeeb txog nws tus me ntxhais hais tias yog ib tug khaub ntxhais thiab yog ib tug nyuam ntxhais xwb, tsis paub hais tias nplua rog zaum no xyov yuav mus zoo li cas, ces thiaj li tsis kam rau Ntshiab Si mus pab nws tus me nus Zeej Yim. Thaum no yuav tsaus ntuj, Ntshiab Si los muab nws txiv so tej tes tej taw, so tej caj dab yam li yuav da dej ntawd. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau Ntshiab Si hais tias, Me ntxhais, txiv qhia dab tsi rau koj? Ntshiab Si mas yeej tsis teb nws txiv li thiab ntag, zoo yam li chim tas zog xwb. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau Ntshiab Si hais tias, Thaum ntawd txiv tau muab txiv ob qho pob pheej zais tseg rau puag tim koj tus tij laug tus pej thuas lawm. Ntawd ces txawm yog lub pov haum zaj thiab koj txiv tus tooj dub ntag. Ib txwm yav tag dhau los txiv twb qhia txog cov txuj ci siv pov haum zaj thiab siv lub qe tooj dub ntawd rau koj lawm, koj twb nco tau lawm los pov? Thaum hnov deev li no xwb ces ua rau Ntshiab Si nws zoo siab hlo. Ntshiab Si paub hais tias nws txiv tso cai rau nws mus lawm. Ntshiab Si thiaj li luag ntxhi thiab teb ceev ceev tam sim hais tias, Txiv, kuv nco qab kawg. Mas nyob rau hmo no cov kwv tij Hmoob Ntsuab thiab thawj tub rog Vam Muas lawv twb sawv kev mus tag lawm, tsuas tshuav Ntshiab Si tib leeg lawm xwb. Tiam sis Maum Nyaj Lwj paub hais tias nws tus me ntxhais tshaj lij thiab muaj tsab peev xwm txaus uas yuav tiv thaiv tau nws tus kheej thiab mus ib leeg mus caum lawv qab. Ces Ntshiab Si thiaj li hais tias, Kuv txiv. Thaum no Maum Nyaj Lwj txawm hais kiag rau Ntshiab Si hais tias, Me ntxhais, koj kav tsij mus tsam ces lig rau koj lawm. Ntshiab Si thiaj li muab kiag txoj phuam ris kua kiag khuam kiag rau ntawm ib sab. Thaum no mas Ntshiab Si niam tseem mus pub npua lawm, ces Ntshiab Si thiaj li xav kiag ntsia mus pom kiag nws rab ntaj thiab nws txiv rab ntaj uas nws txiv ib txwm sia. Ces Ntshiab Si thiaj li xaiv nqa nws txiv rab ntaj mus lawm. Ntshiab Si khuam nkaus rau ntawm xub pwg tawm plaws txog ntawm taw rooj, tig zoj rov qab los ntsia kiag rau nws txiv Maum Nyaj Lwj ib muag. Nws xav zoj rau hauv siab hais tias, Kuv yuav tsis ua kom koj tag kev cia siab kuv txiv. Ces Ntshiab Si tawm plaws tuaj mus, dub muag zoog lawm lauj. Niam huab tais Maum Nyaj Lwj rov zoj los txog tsev, ua ciav tsis pom nws tus me ntxhais lawm. Cov kwv tij Hmoob Ntsuab twb lawm tag puag thaum ntxov uas hnub tsis tau poob lawm. Puag ta no nws tus me ntxhais tseem nyob, tej zaum ntshe tus me ntxhais tawm mus qhov twg lawm xwb, tiam sis ua ciav lub qhov cub twb kub hnyiab tag, los tsis pom los teeb lauj kaub npaj ua hmo li. Thaum no Maum Nyaj Lwj txawm hnov Ntshiab Si niam hu hu ntshiab ntshis rau ub rau no. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Koj niam, tsis txhob nrhiav wb tus me ntxhais lawm. Thaum hnov kiag Maum Nyaj Lwj hais li no, ces niam huab tais thiaj li poob siab nthav. Nws txawm tig zoj los ntsia ntsia rau Maum Nyaj Lwj, ces nws txawm maj mam los ze zus ze zus rau ntawm Maum Nyaj Lwj thiab hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Koj txiv, koj tso cai rau wb tus me ntxhais mus los no. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Koj niam, koj tso siab thiab, kuv ntseeg hais tias wb tus me ntxhais nws tsis yog ib tug nyuam yaus lawm, nws yeej loj txaus thiab yuav tiv thaiv tau nws tus kheej. Yam twg yog nws paub hais tias kov tsis tau kov tsis yeej los nws yeej yuav txawj thim txawj khiav rov qab. Kuv xav kom koj ntseeg siab thiab tso siab rau wb tus me ntxhais. Thaum no ces niam huab tais qaug zog lub zog ntaug nphaws zaum ntua ntawm taw txaj, ua lub ntsej muag mluas mlob, vim yog txhawj xeeb txog nws tus me tub twb txhawj npaum, thaum no tseem yuav tau los txhawj xeeb txog tus ntxhais thiab. Tsis pom qab yuav hais li cas rau Maum Nyaj Lwj, cas Maum Nyaj Lwj ho tseem tso mus lawm thiab lauj. Thaum Ntshiab Si niam nws mus pub npua los rov qab los txog ntawm tsev, ua ciav tsis pom Ntshiab Si lawm. Maum Nyaj Lwj mam li qhia rau Ntshiab Si niam hais tias Maum Nyaj Lwj twb tso cai rau Ntshiab Si nrog thawj tub rog Vam Muas lawv mus pab Zeej Yim lawm. Thaum no haj yam ua rau Ntshiab Si niam nws txhawj xeeb txog qhov hais tias nws lub zog ntaug nphaws zaum zog rau ntawm taw txaj sawv tsis tau. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau Ntshiab Si niam hais tias, Koj niam, wb tus me ntxhais nws twb yog ib tug neeg loj lawm, cia kom nws tau mus paub mus pom lub neej sab nraud, vim rau qhov hais tias lub neej tiag tiag nws tsis yog yuav xaus rau ntawm lub roob cov kwv tij Hmoob Ntsuab no xwb. Yog hais tias wb tsis tso nws mus tom ntej, ib hnub twg nws yuav pab tsis tau nws tus kheej. Ces niam huab tais thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Koj txiv, yeej yuav tso los mas, tiam sis tsis yog tej lub sij hawm zoo li no. Koj sim xav seb, wb tus me ntxhais nyuam qhuav loj xwb, txuj ci tes taw nws yeej muaj npliag liag lawm tiag los mas, tiam sis nws twb tsis tau paub qab hau dab tsi li, tsis tau paub siab paub qis, tsis tau paub txog kev phom sij dab tsi li. Wb tus me tub Zeej Yim twb ncaim wb mus tau npaum no xyoo twb tsis tau los, los twb tsis tau txog tsev, es wb tus me ntxhais txawm sim mus lawm thiab, kuv yuav ua cas txhawj os koj txiv? Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, koj los ua siab loj thiab, kuv twb qhia qhov chaw zais ntawm kuv tus tooj dub thiab lub pov hauv zaj lawm. Yog hais tias wb tus me ntxhais nco tau txhua txhua qib txhua txhua theem txhua txhua qhov txheej xeem uas yuav txheev los tswj los tuav tus tooj dub thiab lub qe pov ntawd, kuv ntseeg hais tias ob yam ntawd yeej yuav pab tau wb tus me ntxhais kom dhau ntawm luag hniav ntaj hniav riam, dhau ntawm luag xub hneev xub tshuaj xwb, thiaj yuav pab ntxiv lub dag lub zog rau wb tus me ntxhais koj niam. Txawm Maum Nyaj Lwj hais li ntawd los yeej tsis tuaj yeem ua rau niam huab tais nws kaj siab tau li. Nws chim siab kawg qhov uas Maum Nyaj Lwj tso cai rau nws tus ntxhais mus lawm. Tiam sis Maum Nyaj Lwj mob mob ces nws tsis zoo hais li cas rau Maum Nyaj Lwj xwb. Thaum no lub ntxhais huab tais tuaj mus caum, tuaj mus txog rau hauv lub zos cov kwv tij Hmoob Dawb puag hauv no lawm ntag. Thaum no tab tom thawj tub rog Vam Muas coj cov kwv tij Hmoob Ntsuab muaj li ntawm 30 tawm leej ntawd nkaus nqis saum lub zos kwv tij Hmoob Ntsuab saud los mus. Thaum cov kwv tij Hmoob Dawb pom hais tias ua ciav cov kwv tij Hmoob Ntsuab los nqis los coob ua luaj li, tus muaj cuab yeej li cas los yeej nqa los, tej tug sia riam tiam sis tej tug ces sia ntaj, tej tug ces nqa hneev nqa hmuv los li ntag. Ua rau cov kwv tij Hmoob Dawb lawv ceeb ntshai thiab thaum no lawv thiaj li qw zej qw zos lauj. Thawj tub rog Vam Muas thiaj li hais tias, nej sawv daws mloog kuv hais tso, kuv los kuj yog ib tug kwv tij Hmoob Dawb yam nej uas nyob saum lub zos cuab kwv tij Hmoob Ntsuab saud los mus thiab. Yog li no, kuv xav kom nej tso tseg nej txoj kev xav qub qub, txoj kev yuam kev ntawm nej ib tug thawj tswv zos yuav coj nej yuam kev tag nrho los txog tav no. Tiam sis hnub no peb tus cawm seej nws yuav rov qab los pab kom peb lub neej no, peb cov kwv tij nyob rau lub nroog Laj Tsawb ntawm no rov qab ntsib txoj kev vam meej thiab huaj vam li qub. Yog hais tias nej thiab peb muaj kev sib koom tes sib hlub sib pab. Thaum no lawv thiaj li hais zom zaws hais tias, koj yog leej twg ua ciav nyob nyob koj ho lam tuaj hais txog tus cawm seej txoj kev pab? Peb lub nroog ntawm no twb khaub huam los tau npaum no xyoo es leej twg qhov twg los sis yog tus tim tswv ntuj twg es yuav tuaj yeem los ntxeev tau Nyiaj Looj lub siab kom los hlub cov pej xeem los tsim kho lub teb chaws tau thiab? Koj muaj pov thawj tim khawv qhov twg hais li ko? Thaum no thawj tub rog Vam Muas thiaj li nqus zog ib pas ua hauv siab su zog, nws qi muaj zoj rov qab ntsia kiag tuaj mus rau tus thawj coj ntawm lawv pab kwv tij Hmoob Dawb no nyob rau hauv lub zos no. Ces thawj tub rog Vam Muas thiaj li xuas zog ntawm nws duav lauj zog tau kiag daim txiaj yuav phiaj pob zeb uas sau hais tias thawj tub rog Vam Muas ntsuab xiab. Nws yog cov pob zeb ntsuab, pob zeb hob uas tus nqi tseem siab tshaj li tej nyiaj dog dig lawm thiab. Thaum lawv pom kiag daim txiaj yuav phiaj no, ces thawj tub rog Vam Muas thiaj li hais tias, no yog kuv daim txiaj yuav phiaj, kuv lub npe hu ua Vam Muas no. Muaj coob leej ntau tus xav hais tias ntshe kuv tau tag sim neej nyob rau tom tshav rog lawm, tiam sis kuv los yeej zoo ib yam nej, tseem tswj txoj sia tos tus cawm seej yuav rov los pab, yuav rov los cawm peb lub nroog ntawm no kom rov qab huaj vam li yav tag dhau los. Thaum no lawv thiaj li hais tias, tus cawm seej koj hais ntawm ko yog txiv huab tais Maum Nyaj Lwj los? Thawj tub rog Vam Muas thiaj li hais tias, nws yog tus muaj lub hwj chim nrov ncha mus thoob txhua txhia qhov chaw, muaj lub zeem muag ntsia mus deb pom dav, muaj txoj kev hlub loj thiab huaj vam txaus faib coj los hlub rau peb cov niam txiv laj mej pej xeem no txhua leej txhua tus yam sib nrawg nroos thiab sib npaug zos, tsis faib tsis cais ib leej twg. Nws yog txiv huab tais Maum Nyaj Lwj ib tee ntshav, nws ces txawm yog tub huab tais Zeej Yim ntag. Thaum hnov dheev lub npe Zeej Yim, lawv paub kiag lawm hais tias yog qhov xov xwm uas nrov ncha los tau ob peb hnub no, uas hais tias tau muaj ib tug hluas tau los txeeb thiab tua tau txiv huab tais Nyiaj Lis nyob rau puag nraum lub nroog Roob Zeb Quav Poj, lub npe hu ua Zeej Yim no thiab. Tiam sis cov neeg feem tsawg xwb thiaj li paub hais tias Zeej Yim yog tub huab tais los sis yog txiv huab tais Maum Nyaj Lwj tus tub, vim hais tias Zeej Yim tau ploj ntawm Maum Nyaj Lwj lub neej mus puag thaum nws muaj hnub nyoog 3 xyoos los txog tav no. Ces cov neeg feem coob thiaj li tsis paub hais tias txiv huab tais Maum Nyaj Lwj muaj ib tug tub lub npe hu ua Zeej Yim no li. Thaum lawv hnov dheev hais tias Zeej Yim yog Maum Nyaj Lwj ib tawv ntshav, nws yog Maum Nyaj Lwj tus tub uas tshaj lij thiab muaj peev xwm heev, lub hom phiaj yuav rov qab los tsim kho thiab hlub cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws. Thaum no cov kwv tij Hmoob Dawb ntawd lawv thiaj li mam siab txias zog, lawv mam maj mam lauj lawv tej cuab yeej tej hmuv tej ntaj rov qab zom zaws. Ces tus thawj tswv zos ntawm lawv cuab kwv tij no los sis yog lub zos ntawm no thiaj li hais rau thawj tub rog Vam Muas hais tias, yog li nej cov kwv tij Hmoob Ntsuab nqis los ntawm no yog muaj lub hom phiaj dab tsi tiag, nej yuav los nyob no txais tos nws los? Thawj tub rog Vam Muas thiaj li hais tias, tub huab tais Zeej Yim twb muaj pluaj siab hlub thiab peem txhua tsav txhua yam, txhawm rau qhov yuav rov qab los tsim kho thiab hlub peb sawv daws xwb. Yog thaum peb paub li no lawm, es yog vim li cas peb sawv daws thiaj li yuav tsum tau nyob tos nws cev tes los pab peb sawv daws xwb? Peb los yuav tsum tau pab nws thiab. Vim hais tias txiv huab tais Nyiaj Looj lub siab phem siab tsis zoo, nws yeej yuav tsis tso rau txiv huab tais Maum Nyaj Lwj tus tub Zeej Yim yuav rov qab los kav lub nroog ntawm no yooj yooj yim. Tiam sis lub nroog ntawm no yog txiv huab tais Maum Nyaj Lwj ntiag tug, yog tub huab tais Zeej Yim li ntiag tug, yog peb cov niam txiv laj mej pej xeem li ntiag tug, tsis yog txiv huab tais Nyiaj Looj li. Vim li cas peb thiaj yuav tsum tau khwv ciaj khwv tuag khwv iab khwv daw, txhawm rau qhov yuav them sev thiab yug txiv huab tais Nyiaj Looj rau nws kom nws muaj zog ua phem rau peb xwb? Yog li no, yog hais tias leej twg txaus siab tsis xav nyob rau txoj kev caij tsuj no mus ntxiv lawm, peb cia li sawv tawm tsam mus ntxiv dag ntxiv zog mus pab tub huab tais Zeej Yim lawm puag nraum lub nroog Roob Zeb Quav Poj. Leej twg muaj kwv muaj tij yeej meem ntxhi, yeej meem xyav mus kom txog kwv txog tij, muaj phooj muaj ywg yeej meem xyav mus kom txog ntag. Txhob tos tub huab tais Zeej Yim tib leeg pab peb xwb. Sawv daws yeej meem kub siab lug. Yog hais tias nyob rau lub nroog no muaj ib leej twg los sis yog muaj ib pab pawg neeg twg yuav sawv los tawm tsam txiv huab tais Nyiaj Looj thiab yuav los pab tub huab tais Zeej Yim, yuav tsum cia kom pab pawg neeg ntawd yog tshwm sim los ntawm peb pab no ntag. Yog li ntawd, yog leej twg muaj lub siab txiv neej yawg tawv qhawv, xav pab lub teb lub chaw, xav pab tub huab tais Zeej Yim, cia li nam ntxiag ob ruam los pem toj no. Ua ciav thaum no ntsiag to tsis muaj leej twg yuav ua suab sab yuav hais ib los li cas li. Ces nyob nyob txawm muaj ib tug tub hluas yuag Nkaj Nkib, nws thiaj yog tus nam zog ob ruam los pem toj. Ces nws txawm hais rau thawj tub rog Vam Muas hais tias, thawj tub rog Vam Muas, kuv lub neej khaub huam txom nyem, khwv npaum li cas los tsuas yog txaus los them sev rau nyuag txiv huab tais Nyiaj Looj no xwb. Txawm yog kuv tsis tuag hniav ntaj hniav riam los ntshe kuv yeej yuav tuag tshaib tuag nqhis. Yog li zaum no yog ib lub zoo fwv tsam rau kuv tshaj plaws, uas ua ntej thaum yuav tuag kuv tseem muaj ib lub luag hauj lwm loj kawg nkaus uas yog pab tub huab tais Zeej Yim, thiab xav hais tias yog pab lub teb lub chaw. Kuv txaus siab hlo yuav nrog koj mus, yam zoo siab hlo thiab tsis khuv xim dab tsi hlo li. Thaum no lawv sawv daws sib ntsia zom zaws, ces ob tug txawm nam zog los thiab hais tias, thawj hau rog, wb thov nrog koj mus thiab. Thaum no lawv txawm nam zom zaws los coob zus coob zus, txog qhov kawg tag nrho lawv cov txiv neej yawg no, cov tub hluas thiab cov neeg muaj poj muaj sev tib si uas lub zog tseem khov kho, lawv yeej txaus siab hlo yuav nrog thawj tub rog Vam Muas mus. Thaum no lawv tuaj dhau peb lub zos xwb, thawj tub rog Vam Muas cov tub rog twb muaj txog 250 leej lawm. Ces thawj tub rog Vam Muas twb mus dhau lub nroog lub zos no lawm, los ua ciav ib ob hnub txawm sim lawv qab kiag ib pab tuaj thiab ntag. Lawv pib nthuav dav thiab pib sib ntxhi mus coob lawm zuj zus. Ces tej lub zos mus tsis tau txog thiab tej lub zos twb los dhau lawm los cov neeg cia li lawv qab tuaj. Thaum ntxhais huab tais tuaj caum tau thawj tub rog Vam Muas lawm, ces ntxhais huab tais kuj yog ib tug uas tawm los pab txhawb lub dag lub zog rau cov tub rog sawv daws hais tias ntxhais huab tais twb tseem khov kho nyob ntawd, kom sawv daws tsis txhob poob siab tsis txhob qaug zog, vim hais tias lub teb lub chaw yog sawv daws li, sawv daws yuav tsum pab tiv thaiv. Hnub tsis ntev hmo tsis ntau xwb ntag, Vam Muas cov tub rog uas yuav sau tuaj mus pab Zeej Yim twb tau 3000 leej. Thaum no ces pib coob lawm lauj, nti tsis tau ntawm nom tswv ntsej muag lawm. Ces Vam Muas cov tub rog no yuav tsum tau lug puag tom tej ntug zos thiab hla hav zoov lawm xwb, vim rau qhov hais tias tam sim no yog txiv huab tais paub hais tias nyob rau hauv nws lub nroog loj no twb muaj neeg pib ntxeev siab, twb muaj neeg sau pab sau pawg yuav ntxeev teb chaws lawm. ces txiv huab tais yeej yuav tsum tso tub rog tuaj saib xyuas ua ntej lawm. Ces thaum no ntxhais huab tais Ntshiab Si thiaj li hais rau thawj tub rog Vam Muas hais tias, Thawj tub rog, kuv tshuav me ntsis qab num yuav tsum tau mus ua. Yog li no peb sib tawm mus sib ntsib lawm puag tim lub nroog Liaj Lam, nws thiaj li yuav lug thiab nraim ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj qhov muag. Yog li no peb hnub tom ntej no peb mam li sib ntsib nyob rau puag tim lub nroog Liaj Lam nawb. Thaum no thawj tub rog Vam Muas thiaj li hais tias, Koj yuav mus qhov twg thiab puas yuav phom sij rau koj? Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Ua ntej thaum kuv yuav nqis los kuv txiv tau txib ib qho hauj lwm rau kuv mus ua, nws yog kuv txiv ib qho puav pheej uas faj tseg rau kuv kom kuv los mus nqa, tiam sis yuav tsis muaj kev phom sij dab tsi. Yog li ntawd nej kav tsij mus ua ntej lawm puag tim lub nroog Liaj Lam. Ces thaum ntawd ntxhais huab tais Ntshiab Si thiaj li tau ncaim ntawm thawj tub rog Vam Muas lawv pab pawg rov qab los mus rau puag tim txiv huab tais lub vaj loog ze ze ntawd lawm ntag. Tiam sis tsis muaj leej twg paub hais tias Ntshiab Si yog Maum Nyaj Lwm tus ntxhais huab tais no. Ces Ntshiab Si txawm taug kev taws tuaj mus rau puag tim Zeej Yim tus qub pej thuam uas nim no tshuav lub duav lawm xwb. Vim hais tias thaum ntawd Vwj Looj Thaij rov qab los ces nws muab txiav tu lawm, ho lub tsev ces twb tsis muaj leej twg kho, twb pob puas tag, tsiaj txhu nyuj twm twb los nyob fab hnyo lawm xwb. Tiam sis tshuav li ib puag ncig ze ntawm Zeej Yim tus pej thuam, nws yog pob zeb xwb ces thiaj li tsis fab. Raws li nws txiv Maum Nyaj Lwm tau hais rau nws hais tias Maum Nyaj Lwm tau muab nws lub pov faus nyob rau ntawm Zeej Yim sab taw lauj li peb dos rau nram qub qab, thiab peb tsis npab tob rau puag hauv lawm, thiab puav leej yog pob zeb tag nrho xwb. Ho nyob li ntawm tus tooj dub mas yuav tsum yog siv khawv koob ntxias xwb, tiam sis txawm li cas los nws tseem nyob rau ntawm lub pob zeb no tsis khiav mus qhov twg. Ua ntej ntawd mas ntxhais huab tais Ntshiab Si yuav tsum tau txawj txoj khawv koob uas qhib kev daws kev rau tus tooj dub ntawd kom nws tawm tau. Yog thaum qhib tau kev lawm mam li siv khawv koob ntxias tom qab. Yog hais tias thaum tau tus tooj dub lawm, ntxhais huab tais cov khawv koob txuj ci uas Maum Nyaj Lwm ib txwm tau qhia rau nws ntawd thiaj li yuav muaj zog. Ces thaum no lub ntxhais huab tais thiaj li mus zaum kiag pem hauv ntej ntawm tus tij laug Zeej Yim tus pej thuam ntawd, zaum kiag quav tes quav taw. Ces thaum no ntxhais huab tais thiaj li pib txheev kiag. Thaum ntxhais huab tais Ntshiab Si nws pib txheev, ua ciav nws txheev lawm ib nyuag pliag ntev zog, cas zaum no tsis zoo li txhua niaj txhua zaus uas nws thiab nws txiv nkawd txheev, es txheev tas los tsuas yog ntsiag to tsis muaj suab sab qhov twg. Tiam sis thaum ntxhais huab tais nws pib txheev nrawm zuj zus, ua ciav nws yim txheev tau zoo zuj zus thiab zoo yam li nws hnov zoo yam li pib sov pib kub ntawm nws ob sab xib teg. Ces ntxhais huab tais txheev txheev txheev, nws hnov nws ob sab xib teg mas kub lug lawm xwb. Ntxhais huab tais thiaj li sawv tsees, thiab thooj txhij tam sim ntawd nws muab nws ob sab xib teg teb npuaj kiag saum ntuj los mus rau hauv lub pob zeb, nrov poog ua nws tej nyom uas nyob ib ncig ze ntawm lub pob zeb ntawd faib hlo rau ob sab npaum nkaus li ib ntsawj cua puag saud los mus. Ho tej nplooj qhua tej tog av ntawm tej ces ntsawg nkaws, zoo yam li txoj khawv koob uas thaum ntawd Maum Nyaj Lwm tau ceev tus tooj dub cia rau ntawm lub pob zeb no tawg rhe. Nrov poog tam sim ntawd tib teb ua nws ntxhais huab tais txiaj loo pov rhees deb nkaus li peb dag, ya siab txij nkaus xwb pwg. Cov zog uas nws ntsawj sab hauv tuaj mus, ntxhais huab tais txawb nkaus deb nkaus li peb dag rau tom ntej zog no. Tam sim ntawd nws yuav tsum maj nroos txheev kom tau thiab ntes kom tau tus tooj dub ntawd. Nws thiaj li muab kiag ob txaus tes coj los zwm kiag ua ke tib nkaug thiab txheev kiag nws txoj khawv koob tuaj mus rau tom lub pob zeb. Nws nco qab ntsoov uas raws nraim li nws txiv txhua txhua lo lus qhia, txhua txhua lo lus khawv koob xwb ntag, tiam sis zaum no tsis thooj li txhua niaj txhua zaus uas nkawd txheev raws yam kev yam ncua, txheev puag nram tej teb, es yuav txheev tas ces yog lus paj lus cua lawm xwb. Tiam sis zaum no ntxhais huab tais hnov txog lub zog ntawm tus tooj dub ntawd ntiab tuaj mus, ua rau ntxhais huab tais tso cev pheeb ai tas zog tuam tom no tuaj mus yeej tsis muaj dab tsi li ntag. Tiam sis ntxhais huab tais yeej txav tuaj mus tsis tau ti, txav tsis tau los ze rau ntawm lub pob zeb ntawd li. Nws yim txheev khawv koob mas yim muaj zog lawm xwb. Ntxhais huab tais txheev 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 zoo yam li tus tooj dub ntawd yuav plam mus. Yog hais tias siv zog dhau lawm ces ho yuav thim plam thiab, ho yog maj mam dhau lawm los ho yuav plam ib zaug thiab. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li txheev kiag txoj khawv koob ceev cia Nws txheev tag nrho, nws tib nkaug nws ob tug ntiv tes tuaj mus ncaj ncaj rau ntawm lub pob zeb ua nws tawg nrov poob peb ceg kaum peb fab, npaum nkaus feeb pob tawg nyob ib ncig ze ntawm lub pob zeb ntawd. Ces thaum no ntxhais huab tais txawm pom khiav dub muaj zoog los kiag lub pob zeb tuaj mus rau saum tus pej thuam uas twb tu ib ya es tsuas tshuav ob sab ko taw ntawd lawm xwb. Ntxhais huab tais thiaj li tib tag tom no tuaj mus tib teb ua nws tus pej thuam ntawd ob sab ko taw tu tag nrho, vim hais tias tus pej thuam ntawd ces yog ib tug pej thuam me me xwb, tseem luaj li ib tug pej thuam ib tug nyuam yaus 3 xyoos ntawd xwb. Ces thaum ntxhais huab tais tib ntag ua nws ob sab ko taw tu nrho, ho tog niag pob zeb ntawd cia li dhia rhees rau pem hav nyom nrov nphooj pem, nrov nrov rau tom ntej. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li txheev kiag khawv koob tsuag tsuag rau lub tog pob zeb uas nws pom ib txoj sab dab tsi los dub lug rau ntawm lub pob zeb ntawd lawm. Ces ntxhais huab tais thiaj li lwg zog rau tog niag pob zeb ntawd los rau nram tog tw no, ua ciav nws rho tes cug kiag rau hauv qab, poob nthav nrov pauj rau ntawm xib teg yog tib tug tooj dub luaj nkaus li lub qe nquab, tiam sis taum zab taum zuav li tus fiab. Tib pliag zog tus tooj dub ntawd thiaj li khov zog thiab txoom zog los kheej lam li lub qe nquab lawm ntag. Thaum no ces tshuav lub pov lawm xwb lauj. Lub pov no ntxhais huab tais yuav tsum tau ntsuas raws li nws txiv tau qhia, tiam sis lub pov no mas ho yooj yim dua li lub tooj dub lossis yog tus tooj dub ntawd. Ntxhais huab tais thiaj li ntsuas kiag ntawm sab taw lauj ntawd peb dos rov rau nram qub qab. Ces ntxhais huab tais paub hais tias lub pov ntawd nyob tob li peb tsis npab ntawd rau hauv lawm. Ntxhais huab tais thiaj li thau zog tau ib lub qe qaib ntawm nws duav uas nws yeej npaj tseg tuaj lawm. Ces nws txawm txheev kiag ib txoj khawv koob rau lub qe qaib ntawd tag nrho, muab coj los yom kiag rau ntawm ib cheeb tsam ze ntawd. Ces ntxhais huab tais txawm muab lub qe qaib txawb kiag rau ntawm ncaj ncaj rau ntawm qhov chaw uas nws ntsuas dos los txog ntua ntawd ntag, tsis pub xu tsis pub nrug ib qho qhov twg hlo li. Thaum no ntxhais huab tais txheev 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 lawm ntev loo ua ciav txheev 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 ib nyuag pliag zog nws saib kiag lub qe co nto lawm ntag. Lub qe co mos nyoos, ces maj mam nti npaum nkaus li ib tug nyuam qaib nyob hauv yuav daug lawm ntag. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li tib ntag laim kiag ntaj su no tuaj mus teb ua nws ib nplais ntawm lub hau qe qaib ntawd yaws hlo. Ces ntxhais huab tais thiaj li ntsiab ntho lub qe qaib ntawd ua ciav nyob rau hauv lub nkaub ces kiv pes yeem, tiam sis lub nkaub ces xiav lus ntsuab xiab xwb ntag, ci nplas nyob rau hauv xwb. Ntxhais huab tais thiaj li tsa hlo nqos loos kiag raws nraim li nws txiv tau qhia. Thaum ntxhais huab tais muab lub pov ntawd nqos kiag rau hauv nws nrog cev lawm, nws hnov nkag zaws thoob plaws nws ib ce, ho ob lub qhov muag nruj qees. Thaum no leej caj pas ces sawv luaj nkaus ntiv tes, ho thaum no ces nws tawm fws lug. Tam sim ntawd ces npaum nkaus li nqhis dej tag zog, ntxhais huab tais thiaj li nqis plhuav ntawd rau puag nram ib tug nyuam kwj ha. Ces nws txawm mus ce kiag tau ib taug dej haus tag nrho los tsis zoo nqhis, haus tag tauv thib ob tauv thib peb los yeej tsis zoo nqhis li. Ntxhais huab tais thiaj li khoov ntshis mus haus kiag, tiam sis xav tsis txog hais tias nws tuaj yeem nqus haus tus dej ntawd ua nws lub pas dej ntawd sau zog thiab nqus ua nws lub pas dej ntawd mas nqhuab zog, tim tej ntug ces ntas ntoov ua nws txo nro nplig lawm ntag. Ntxhais huab tais thiaj li mam hnov zoo nqhis, nws mam li saib zoj ua ciav lub pas dej no twb yog dej ntws thiab, tiam sis nws tuaj yeem haus ua nws lub pas dej no ces nqhuab zog xwb ntag. Thaum no ntxhais huab tais hnov tau hais tias nws muaj zog ntsos, nws dhia tib plhaw siab txij nkaus taub hau. Thaum ntxhais huab tais hnov tau hais tias zoo yam li nws tus kheej muaj zog heev, ces ntxhais huab tais thiaj li sim tsaws ib lub pob zeb luaj nkaus li lub hub liab los ua ciav nws nqa hlo sib kha xwb thiab ntag, muab tso nrov poog rau ntawd. Ntxhais huab tais txawm hnov zoj hais tias cas zoo nkaus tsis tau hnyav heev thiab. Nws txawm txav zog mus txog ntua rau tom ib lub pob zeb loj zog lub qub li peb npaug. Ntxhais huab tais thiaj li muab tsaws hlo ua ciav lub pob zeb ntawd nkoj hlo thiab nqa zog. Tiam sis thaum no nws hnov hnyav zoj lawm ntag, ntxhais huab tais thiaj li muab tso plhuav nrov poog rau hauv av. Nws mam li saib kiag rau nws ob sab xib teg ua ciav yeej muaj zog ua luaj li lawm. Ces ntxhais huab tais ntshiab si txawm txav zog rau tom ib tsob ntoo uas luaj nkaus li ib khawm duav ntawd ntag. Ntxhais huab tais mus puag zog rau tsob ntoo ntawd, nws tib nriag ua nws ntsis ntoo ces rawv nris los mus, ho hnov cag ntoo ces tawg nrov phij phooj hauv av. Ntxhais huab tais rov qab tib nriag sab nraud los rau sab pem no, ua nws tsob ntoo ntawd ces fiav si nrov vwg los rau sab tom no, ua nws cag tawm zom zaws. Ntxhais huab tais thiaj li tib rho ua nws tsob ntoo ntawd ces nkoj hlo vau nrov pag tam sim. Ub, thaum no nws muaj zog heev lauj. Ces ntxhais huab tais thiaj li rov qab los mus caum thawj tub rog los sis thawj hau rog Vam Muas lawm. Ces nyob rau tib lub sij hawm no, nyob rau puag tim lub nroog Liaj Lam, Kub Ci tus nus hlob tseem tab tom sab laj rau tus nus yau hais tias, Kwv ntxawg, tam sim no kwv Zeej Yim nws los ua huab tais nyob rau hauv lub nroog Roob Zeb Quav Poj lawm tiag. Zoo yam li nws tiav mus lawm ib qib, tiam sis qhov tseeb tiag lawm, Zeej Yim nws tab tom yuav lob lub nra hnyav rau nws tau ev. Yog li Zeej Yim tau tsis muaj txiaj ntsig rau koj thiab kuv, rau peb tsev neeg thiab rau lub nroog ntawm no yam ntau kawg nkaus. Zaum no nws xav tau koj thiab kuv, xav tau peb sawv daws lub zog mus pab nws. Ua yog li koj xav ne, wb yuav ua li cas? Ces Kub Ci tus nus yau thiaj li hais rau tus nus hlob hais tias, Tij laug, yeej yog li koj hais lawm. Yog muab xam rau ntawm tus txiv phaw twm dawb uas yuav los muab peb lub zos lub nroog ntawm no nrau, yog thaum ntawd txhob muaj Zeej Yim los pab, xyov tsam no peb puas yuav muaj lub nroog no lawm. Ces peb lub nroog no twb ntsoog tas, niam txiv laj mej pej xeem coob leej ntau tus twb plam tus neeg uas nws hlub mus. Yog hais tias thaum ntawd txhob muaj Zeej Yim los ntiab, los tiv thaiv peb lub nroog ntawm no los ntawm cov tub sab tiaj suab puam, xyov tsam no peb zoo li cas, peb puas yuav muaj noj muaj hnav, puas tseem yuav zoo li no lawm. Yog thaum ntawd Zeej Yim txhob los tiv thaiv, txhob los pab cawm peb lub nroog ntawm no los ntawm haiv neeg Suav liab los sis yog Mas Yeem thiab Mas Txhaum Yev lawv pab pawg ua luam yaj yeeb, ces ntshe peb lub nroog ntawm no twb kaub huam mus lawm pes tsawg fij pes tsawg tom. Tiam sis yuav ua li cas tij laug, tam sim no wb los yog neeg dog dig lawm xwb, tsis zoo li thaum ub txiv tseem nyob. Txiv yog tus neeg muaj tsab peev xwm ua lag ua luam, muaj nyiaj muaj kub ntau, hais los pej xeem yuav yuav. Es wb ob leeg wb yuav cas hais tau cov pej xeem no mus pab? Yog mus ces ntshe tsuas mus wb ob leeg no xwb. Thaum no tus tij laug thiaj li hais rau tus kwv hais tias, Me kwv, txawm li cas los sim thiaj li paub. Yog wb xav xwb ntshe wb yuav xav luaj ntuj los ntshe tsuas xu luaj nyuj. Yog li no tag kis koj mus hu neeg zej zog sawv daws, cov nyob ze los kom lawv qw lawv tej kwv tej tij, cov nyob deb los kom lawv hu lawv tej txheeb tej ze tuaj lawm pem tshav puam, pem tshav pob. Koj mus no ces koj hais rau lawv hais tias peb yuav muaj nom muaj tswv, kom lawv tuaj, kuv yuav coj lawv mus saib nom saib tswv tshiab, es lawv thiaj li tuaj nawb me kwv. Tus kwv thiaj li hais tias, Tij laug, cas tsis qhia qhov ncaj xwb mas, hais li ko ne, tsam ib pliag lawv hais tias wb dag lawv no. Tus tij laug thiaj li hais tias, Me kwv, kuv tsis tau dag, tiam sis kuv muab qhov tseeb uas nyob rau lub neej yav pem suab coj los hais xwb. Tam sim no wb tsis muaj nyiaj muaj txiaj li thaum ub lawm. Yog hais tias yuav hu kom lawv tuaj nrog lawv tham xwb ces lawv tsis kam tuaj nawb mog. Es koj hais li no lawv thiaj tuaj os. Ces tus kwv thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas tij laug. Thaum no lub tus kwv txawm mus qw zej qw zos hais tias, Lawv, tag kis nej tuaj lawm nram tshav pob tiaj suab puam, kuv tij laug yuav coj nej mus saib nom saib tswv, saib vaj ntxwv huab tais yuav los cawm seej yuav los pab peb lub teb lub chaw ntawm no kom muaj vam thiab vam meej nawb. Yog leej twg xav pom no ces tag kis sawv ntxov hais nej tej kwv tej tij, hais nej tej txheeb tej ze es tuaj nawb. Ces thaum no lub nyob rau hmo ntawd lawv txawm sib tham zom zaws sib ntxhi zom zaws. Niam hlob, lawv hais li ntawd puas muaj tiag? Niam ntxawm, tag kis peb sim mus seb. Qa txiv neej poj niam me nyuam yaus ces sib ntxhi chis chis chaus chaus sib noog zom pes zaws. Es niam yuav muaj nom muaj tswv qhov twg tuaj, los yog muaj vaj ntxwv huab tais qhov twg los pab peb? Txom nyem twb txom nyem tag npaum no lawm, kev sau se loj npaum li no, tub rog los tsis tiv thaiv pej xeem, tsuas yog ua phem xwb es tseem yuav cia siab rau tej nom tej tswv no qhov twg thiab? Lawv sib tham zom pes zaws, tus hais li cas los muaj, tiam sis leej twg los yeej xav paub txog hais tias tus nom tus tswv uas nkawd ob kwv tij no tham txog yog leej twg thiab nyob qhov twg lauj. Ces tag kis xwb ntag, tav tshais noj tshais tag nrho xwb ua ciav neeg tuaj zom zaws lawm ntag. Nkawd ob kwv tij tuaj nyob pem no ntxov ntxov pem no tos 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 tos, noj tshais tag neeg tuaj zom zaws lauj. Thaum no lawv tuaj coob zuj zus coob zuj zus ces lawv txawm hais rau tus tij laug hais tias, Me tub, nag hmo neb tuaj hais li ntawd, yog li neb tus vaj ntxwv huab tais uas neb hais tias yuav los cawm seej yuav los pab peb lub teb chaws lub nroog no, Es yog leej twg nyob qhov twg neb sim coj peb mus saib seb. Thaum no Kub Ci tus tij laug hlob thiaj li hais rau cov neeg zej zog sawv daws hais tias, nej mloog kuv hais kom zoo nawb. Txij thaum txiv huab tais Nyiaj Looj tau sawv los ua tus txiv huab tais, nws tsuas tsim muaj kev kub ntxhov, muaj kev sau se thiab teeb meem rau txhua txhia lub nroog uas nyob cheeb tsam ze ntawm lub nroog Laj Tsawb no. Yog li cov pej xeem sawv daws tsis muaj leej twg yuav ua tau nws txoj kev tsim txom no mus kom tag ib sim neej. Thiab tsis tas li ntawd, ib txwm yav tag dhau los, txiv huab tais Nyiaj Looj yeej tsis kheev los quav ntsej txog peb thiab lwm lwm lub nroog hlo li. Muaj ib zaug ntawd peb lub nroog ntawm no yuav luag raug ntxeev raug nphau, yuav luag raug tsoo ntsoog puas tag, tiam sis peb tus Cawmseej, peb tus vaj ntxwv huab tais tau los pab cheem, tau los pab nres tau. Muaj ib zaug dab ntxwg sib nyoog yuav los sau se sau noj sau haus, tiam sis peb tus vaj ntxwv huab tais, peb tus Cawmseej tau los pab tau peb. Muaj ib zaug peb lub nroog ntawm no yuav rais mus lub nroog Piam Sij, cov neeg thov khawv txom nyem muaj coob lawm zuj zus, tiam sis peb tus Cawmseej tau los pab cawm tau peb, tiv thaiv tsis pub kom peb raug txoj kev piam sij ntawd. Thiab zaum no nws yuav rov qab los nrog nws lub hwj chim ua nthuav dav fo thoob plaws txhua txhia qhov chaw, txhua txhia tus neeg yuav huab hwm thiab teev hawm. Nws yog tus tsau uas yuav taw kom peb pom kev. Yog li tam sim no nws muaj ib lub nra hnyav heev, xav thov kom peb sawv daws mus pab nws ev. Txawm nws tsis tau thov kiag ntawm nws tus kheej, txawm nws tsis tau hais tawm los rau peb sawv daws, los kuv tus kheej yeej zoo siab thiab txaus siab hlo yuav taws ntsej muag los tsa ncauj tas nws, los thov tas nws, thiab xav hais tias yog kuv lub zoo fwv tsam uas kuv tau taws ntsej muag los tas nws. Ua yog li nej sawv daws ne, nej ho puas yuav muaj leej twg los nrog kuv es mus pab nws ev lub nra ntawd? Thaum no lawv sawv daws txawm pib ntshau zom zaws, ces txawm muaj ib tug tub hluas tawm plaws los pem hauv ntej thiab hais tias, Tij laug, yog hais tias muaj tus Cawmseej los tiv thaiv peb sawv daws tau npaum li koj hais ko, kuv yeej txaus siab yuav mus pab nws thiab. Tiam sis ib txwm kuv loj hlob los li no twb tsis tau pom ib qho xwm txheej twg yuav zoo li koj hais ntawm ko ne. Es tus dab ntxwg nyoog qhov twg los sis tus tsiaj dab tsi, tus tib neeg twg es yuav muaj tsab peev xwm yuav muab peb lub nroog ntawm no ntxeev nphau mas, es nws ho los cheem qhov twg cas kuv ho tsis pom? Thaum no Kub Ci tus nus hlob thiaj li hais tias, Nej yuav kom kuv qhia lub ntsiab tseeb rau nej los? Ntau xyoo dhau los tus txiv phawv twm dawb uas yog txiv huab tais Vaj Hmoob tus txiv phawv twm ntawd raug kuab tshuaj txhaum tshuaj los ua rau nws rais mus ua ib tug phawv twm dab uas qus thiab phem tsis nyaum heev. Nws mus txog qhov twg ces vaj tse, pej xeem sawv daws vaj tse yeej puas ntsoog txog qhov ntawd. Tiam sis ua ntej nws yuav nkag los rau peb lub nroog, tau muaj ib tug Cawmseej los pab rub tus txiv phawv twm ntawd mus poob rau puag nrad lub qhov sau nrad lawm, nej twb yeej paub zoo. Tus ntawd ces txawm yog txiv huab tais Maum Nyaj Lwj tus tub hu ua Zeej Yim no ntag. Thaum no lawv sawv daws mam li poob siab nthav, tus ntawd ces txawm yog tub huab tais Zeej Yim ntag los. Lawv tsuas xav hais tias yog ib tug neeg tsis muaj suab muaj npe tawm qhov twg los xwb no. Tiam sis lawv sawv daws yeej zoo siab thiab txaus siab hlo vim rau qhov hais tias Zeej Yim yeej pab lawv tsis muaj txiaj ntsig yam loj kawg nkaus rau lawv thiab cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws. Ces Kub Ci tus nus hlob txawm hais ntxiv hais tias, Thaum uas cov tub sab tiaj suab puam tuaj ntes thiab sau nej cov nyiaj tag, leej twg yog tus txeeb rov qab? Tsuas yog muaj Zeej Yim tib leeg xwb thiaj li ua tau rau cov tub rog, cov tub sab tiaj suab puam ntawd ntshai thiab thim rov qab tag lawm. Tiam sis nws twb tsis txais ib npib ib txhu ntawm nej hlo li, nws tseem rov qab muab faib rau nej sawv daws raws li nej tej nyiaj txiag uas tau plam mus ntawd xwb. Yog li tam sim no tub huab tais Zeej Yim tau los txeeb tau lub nroog Roob Zeb Quav Poj thiab tsis muaj suab npe nrov ncha mus thoob plaws txhua txhia qhov chaw, nej sawv daws los yeej paub zoo. Tiam sis tam sim no txiv huab tais Nyiaj Looj nws yuav rov qab nrhiav lub tswv yim ua phem tawm tsam tub huab tais Zeej Yim, ib yam li thaum uas txiv huab tais Nyiaj Looj tau ua rau peb tus txiv huab tais Maum Nyaj Lwj. Vim li ntawd txij hnub ntawd los peb sawv daws thiaj ntsib kev txom nyem. Yog li no, tam sim no tub huab tais Zeej Yim zoo yam li tus tsauv uas cig ntsa me me nyob rau hauv plawv zoov. Yog li no, nej yuav cia kom nws tuag mus los yog nej yuav sawv daws sib pab zes kom nws ciaj loj thiab ntsa pom kev, txaus rau peb sawv daws pom kev, txaus rau peb sawv daws ntes kom sov. Thaum no ib tug yawg laus tsawv thiaj li nam ntxiag los pem hauv ntej thiab hais tias, Me tub, peb sawv daws yeej xav mus pab kawg, tiam sis peb yog pej xeem xwb, txawm yog peb yuav mus pab los peb yeej cug tsis tag txiv huab tais Nyiaj Looj cov tub rog cov hniav ntaj hniav riam li. Yog hais tias peb muaj ib pab tub rog qhov twg, ib tug thawj coj ib tug thawj tub rog qhov twg kom tshwj xeeb thiab tseem ceeb, peb cov hluas cov laus cov txiv neej yawg sawv daws yeej npaj txhij thiab txaus siab hlo yuav mus pab tub huab tais Zeej Yim zaum no. Thaum no, thaum los txog rau nqe no ces txawm ua rau Kub Ci tus nus hlob tsis pom qab yuav teb lawv li cas, tsuas tau tib qho ntsiag to. Kub Ci tus nus yau ntsia kiag rau tus tij laug hlob ua ciav lub zog ntog nphaws, thaum no nws ntshau zog lawm tsis pom qab yuav teb lawv li cas. Ua ciav lawv sawv daws txawm ua vij voog tam sim ntawd. Kub Ci tus nus hlob thiaj li saib zoj rau cov pej xeem ua ciav lawv txawm ua vij voog thiab ntxhov quav niab zom zaws. Ntsia tuaj mus rau puag nram nws qub qab, nws mam li tig hlo mus saib no ua ciav thawj hauv rog thawj tub rog Vam Muas twb coj tau ib pab neeg uas muaj ntaj muaj hneev, muaj hmuv txhij vog ntawm tes, kov kho thiab pauv nkaus kev tuaj mus lub tag nrho yog 5000 leej lawm ntag. Ua ciav tam sim ntawd nyob rau nram qub qab tom ib sab ho phov neeg ntws tuaj txog ntua tod, tus ntawd yog ib tug ntxhais uas hnav cev khaub ncaws Hmoob Lees, caij tus txiv nees caj dab txaij dawb tov ntsuab tuaj nres zog rau tom ib sab thiab. Txawm maj mam txav zog los ze zog rau ntawm thawj hauv rog Vam Muas, tus ntawd ces txawm yog ntxhais huab tais Ntshiab Si xwb ntag uas yog Maum Nyaj Lwm tib tug ntxhais. Thaum Kub Ci tus nus hlob pom dheev thawj hauv rog Vam Muas, nws paub thiab cim kiag tau lawm hais tias tus no ces txawm yog txiv huab tais Maum Nyaj Lwm tus thawj hauv rog uas muaj suab npe nrov lub npe hu ua Vam Muas no ntag, uas sawv daws xav hais tias twb ploj tuag mus lawm ntau xyoo lawm, tiam sis cas hnub no ho tuaj tshwm rau ntawm no. Ces Kub Ci tus nus hlob thiaj li txhos caug ntua hawm zog. Thawj hauv rog Vam Muas thiaj li nqis plhuav sawv tus txiv nees los thiab hais tias, me tub Tshaj Meej, cia li sawv los, sib ncaim tau ntev lawm. Tav no neb twb loj tiav txiv tag, kuv twb cim yuav luag tsis tau neb, tiam sis hais ncaj qha hais tias koj tau koj txiv lub ntsej muag los kiag ntag. Ua rau pom dheev koj xwb, kuv yeej ntaus nqi tau kiag lawm hais tias koj yuav tsum yog koj txiv tus tub Tshaj Meej ntag. Thaum no Kub Ci tus nus hlob thiaj li hais tias, yog kawg, txiv ntxawm, tiam sis kuv txiv twb tso peb tseg lawm ntev lawm. Thaum no Vam Muas thiaj li hais tias, kuv yeej hnov xov txog qhov ntawm ko kawg, tiam sis vim yog ntuj deb kev ncua nteg thiab kuv muaj qab num tshwj xeeb tseem ceeb, kuv thiaj li tsis tau tuaj cuag tuaj koom koj txiv lub ntees xwb. Thaum no Kub Ci tus nus hlob thiaj li hais tias, txiv ntxawm, nej yuav tuaj mus lawm qhov twg, cas nej yuav tuaj coob ua luaj li? Thaum no nkawd ob leeg thiaj li mam sib tham. Kub Ci tus nus hlob Tshaj Meej thiaj li paub hais tias thawj hauv rog Vam Muas yuav coj cov neeg no mus pab tub huab tais Zeej Yim thiab ntag, ces thiaj li tom thawj ncaj rau thaum uas Kub Ci tus nus hlob ntawd tab tom hais cov pej xeem sawv daws kom muab kev koom tes yuav mus pab Zeej Yim thiab. Ces thaum no Vam Muas nws thiaj li ua tus los hais. Vam Muas thiaj li sawv tsees thiab tsa hlo nws daim phiaj. Vam Muas thiaj li hais tias, nej sawv daws mloog kuv hais kom zoo. Tau ntau lub xyoo los no uas kuv tos lub hwv tsam uas peb tus cawm seej yuav los pab peb kom dim ntawm txoj kev txom nyem ntawm tus txiv huab tais Lis Hiam Nyiaj Looj no. Yog li no, hnub no lub hwv tsam los txog lawm. Yog hais tias koj tsov rog zaum no leej twg tsis tau ntaus, leej twg tsis tau nqis tes, ntshe tag ib sim neej nws yuav khuv xim. Vim hais tias nws yog koj tsov rog faib koob hmoov los ntawm txiv huab tais tus tub Zeej Yim lossis yog tub huab tais Zeej Yim ntag. Thiab nram kuv qub qab ntawm no ces txawm yog txiv huab tais Maum Nyaj Lwj tus ntxhais huab tais Ntshiab Si ntag. Yog li no, hnub no ntxhais huab tais tuaj txog ntawm no thiab nrog rau kuv thawj tub rog Vam Muas, peb yuav sawv kev mus pab tub huab tais Zeej Yim lawm puag nraum lub nroog Roob Zeb Quav Poj. Yog hais tias nej leej twg tseem xav hais tias lub neej txom nyem raug caij tsuj li ntawm no yeej yog nej lub neej lawm, ces nej kav tsij nyob twj ywm tos ntag. Tiam sis yog leej twg xav hais tias yuav pauj txiaj ntsig rov qab rau txiv huab tais Maum Nyaj Lwj thiab tub huab tais Zeej Yim, qhov uas tub huab tais Zeej Yim thiab txiv huab tais nkawd rau siab ntso ua lub luag hauj lwm zoo pab rau peb cov pej xeem sawv daws xwb no ces nej cia li nam zog los rau pem hauv ntej no. Kuv yuav coj peb mus ntaus tsov rog. Ua ciav thaum cov pej xeem pom hais tias tus no ces txawm yog thawj hauv rog Vam Muas, txiv huab tais Maum Nyaj Lwj ib tug thawj tub rog uas tshaj lij kawg nkaus, thiab tsis tas li ntxhais huab tais los tseem tuaj txog ntawd, txawm rau qhov yuav nrog lawv mus ntaus koj tsov rog zaum no thiab. Ces ua rau cov pej xeem sawv daws ntseeg siab, lawv sawv daws txawm nam zog los ib pab ib pawg coob kawg nkaus. Tag nrho lawv cov pej xeem ntawm no yeej mus tag nrho uas yuav txaus siab hlo mus pab tub huab tais Zeej Yim. Tiam sis cov tsis mus ces tsuas tib co laus thiab mus tsis taus lawm xwb. Thaum no thawj hauv rog Vam Muas thiaj li hais tias, Peb npaj txhij lawm uas yuav mus ntaus Kob Tsov Rog zaum no. Yeej Swb tsis tau tham txog, vim hais tias txawm yog Swb los peb yeej txaus siab hlo muab cov ntshav coj mus pua thaiv lub teb chaws thiab pab rau peb lub teb lub chaws. Ho txawm yog Yeej lawm los peb haj yam yuav tau txoj kev zoo los ntxiv xwb, vim hais tias tam sim no peb twb txom nyem txaus lawm. Los yog nej xav hais tias tseem tshuav dab tsi uas tsis tau kawg tsis tau txaus rau nej thiab? Ces yog li no, kaj ntug tag kis peb yuav sawv kev los puag nraum lub nroog Roob Zeb Quav Poj ntag, vim hais tias peb tus cawm seej tus txiv huab tais tos peb nyob rau sab nraud. Thaum no cov pej xeem sawv daws lub siab kub lug npaj qhov yuav mus pab tub huab tais Zeej Yim ntaus Kob Tsov Rog zaum no lauj. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham zog los tau ib nyuag chim ntev zog li no lawm thiab. Yog li thov caw kuv tsoom phooj ywg peb sawv daws so qab taug lw mloog maum nyaj lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.